Ya, yɛ duɔth kɛ, like, 5 minutes. Ŋäc yɛ la latdä kɛ Sunday kɛnɛ Saturday la latdä. Sometime dee raan ni̱n bäkɛl kɛ ni̱n dhieec. Muɛŋ kɛ thɔm tɛ ti ŋuan ti ku raan kɛ rial kɛ. So tɛ pay nɛn ŋa mi wa bä wä lɛp. So yɔ bä bä lu jɔw bä ni wal. So tanɛ kɛ news ti bä lat. Banɛ Juba banɛ jɛ bä follow. Kɛ ti guɛy ni dee tuɔth thin run tɔ. Ti diɛw kɛ. Kɛ ti ŋa̱c kɛ. Banɛ kɛ bä follow and then banɛ speech ni. Speech kɔŋ cuɔr a lɛɛc. Mi latdɛ kɛ kui̱ Upper Nile, Kubra kɛɛliw. Kɛ kärɛ lat ni Upper Nile in kumɛ. Cɛ kɛ wä lat ma kui̱ mi tekɛ Pangak i̱. Kärɛ wä lat ni Upper Nile in kumɛ mi kualɛ cɔl mi ca state ni bɛ da̱c na tekɛ 10 state ci Pangak kɛ pen kä Jonglei cäŋ mi nyiey nan ti kɔn tɔ ko̱r Jonglei kärɛ lat ni rɛy lɔkä kärɔa. Cɛ lat ni ɣöö ko̱r kɛɛliw. Ɛŋu mi lotdɛ thi̱n ɛn kɔŋ cuɔr a lɛy bɛ play in video dɛ. Ɛ jɛn first ba apologize. Kä nɛy ti nyin ŋuan kɛ promise dan i̱ cɛ lar. Kä wä nɛnɛ, man di̱t ni Nyacol ka̱n dee nɔŋ kɛ cäŋ kɛ bäkɛl thiaŋ. Kä walɛ cɛ lar ni cäŋ kɛ bärɔw. My apology mi cia bo̱dɛ nɛnɛ guecɛ jɛ nɛ dhɔra te pany te tik. Takɔ nhial mi ci dɛm, nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm, and then kɛn, especially pen takɔ thi̱n kä West Des Moines, takɔ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm. Nhial ɛmɔ, cɛ tower, cɛ te mi ci jiäk kä tower. Ci internet da, cɛ gɛt away pan ka bɛ raar. Mi ci tha̱a̱ŋ kun ɛ guiy pan ka bɛ raar. Cäŋ diɛl ɛ ben raar pan dee ba apologize, but thil ŋä internet, to be honest with you, thil ŋä internet. Ci internet dee cɛ nuɛɛn. Ci tower mi cɛ riɛɛr, cɛ wun ni, ci la jiäk ni telephone piny kä, ci la jiäk ni net, ni internet kä rɔa la jiäk ma telephone ti kɔn kualɛ kɛɛr kɛ wä jɛn, mi cɔalɛ tower. Ta̱a̱ kɛ tower mi thiek kɛ kɔn wun mi cɛ kɔ interrupt. Ti telephone kɔ cɛ kɛ interrupt. Yɛ telephone kɛ international telephone kɛ nyin da lär ni state. But the problem ca interrupt, area in ta̱a̱ thi̱n ɛ jɛn dir mɔ, ɛ jɛn tower mɔ ci tekɛ riɛw. So jɛn ɛ ka bɛ raar pan ti mi cɛ bɛ kuɛn yɛ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kɔ cɛ jo ɛn duŋ gua̱n dit ŋotdɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti go̱rä thi̱n, ɛn duŋ Gat Macar. Tɛ ti ŋuan ti go̱rä thi̱n. Kä cɛ jiök lɛ nɛ, bi ni ŋuan bikɛ bä raar, ci mi ni ŋuan cikɛ bä raar kɛ good news bä. Ca explanation ca rɛl ɛ kɛn. Cäŋ bä ɣaat ni duɔl thi̱n. Duŋ Gat Macar. And then bä ruac, cɛl mi cɛ kuël bä ruac kä duŋ kɔŋ cuɔr a lɛy. And then bä ruac kä, bä video, Wur jäŋä mi nani ni min ci rɔɔdɛ lo̱i, min ci rɔ lo̱i kɛ ya. Then bä ruac thi̱n bä. Kä bä comment dɛ bɛ kui̱n why I played. Ɛn wun ni ŋu mi ŋa̱r ni jɛ. Kä bä guɛy cɛ guiy ni jɛ ŋän ko guɛydan cɛ kɛl. Kɛn mi lat kɔn cɛ kɛl. Yɛ ca lat na ci na ruac thi̱n. Bä mi guɛyä mi nɛɛnɛ thi̱n kɛ mi liɛŋä thi̱n kɛ piny kɛ mi plan guɛyä thi̱n. And then bä ruac thi̱n. Ciɛ duŋ yakä kärɔa ci bup ni ɣöö jɛn ɛ ya mäni yɛn ji̱ Jubɛ nɛnɛ. Gɔaa nɔ bia kui̱ yɛ gɔaa kä bia share. Kui̱ ɣöö ni bä lar thi̱n ɛ. Run kɛnɛ muɔlä ɛ mi wee wä tuɔɔk run kɛnɛ muɔlä. Ci bi la surprise ci bi wä ŋänä ka̱a̱c mɛ liɛŋä cä nɛn ni ɣöö ca wee ɛ ya. But ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ya mi tëëdi kä ŋu mi tëëdi thi̱n. Go̱o̱rɛ wun nɛnɛ bi liŋ. A kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Cä bi lar aŋä ni wun nɛnɛ ɣä, ɛn a ku involve kɛ jɛ mɔ, bä ruac thi̱n bä. Thilɛ mushkila. Mɛ cɛ involve kɛ protection gua̱n di̱t bä. And then ka̱cɛ ni jɛ. Thilɛ mi cɛ ni jɛ thi̱n mi te mi ci jɛ ni walɛ biɛl a gɔ̱a̱r kɔn ŋän. cɛ jiɔ internet ca interrupt cɛ ti guam ma go̱r ni information cäŋ ca ŋä jɛ kä ŋuan a ka kuɛn. Ko thilɛ kua kuɛn kɛ cäŋ ni internet cɛ lät kuɛn lät in run wanɛ mɛ bä wan ni jɛ. Kɛ mi nan in jɛ cuɔ jiɛ cɛ lät. So cɛ ŋä interrupt alɔŋ cɛ ti ŋuan cɛ ŋar ŋar nɛ WhatsApp dɛ bä. Tɛ ni ti ŋuan ti duɔy ti go̱r ŋä kɛn kä ca ŋä jiɛk kɛn. Ɛ wun nɛ ci internet dɛ cɛ rɔ interrupt, cɛ rɔ dɛ call, cɛ te mi ci rɔ call thin internet. So this is my apology kä Nyacol kɛnɛ fan Nyacol. Kɛ ci ŋa̱r mɛ car, this is my apology. I don't thilɛ mɛ ci rɔ dɛ lɛl kä ŋä gɔaa, but the problem ci tower cɛ tekɛ mushkila kä tower. Cakɔ tekɛ mushkila kä tower Nyacol mɛ liŋ kɛ ji̱ ramɔ. Mɛ ŋäc Nyacol biɛ lar jɛ dɛŋ ci talpun dɛ cɛ luny jɔw ci tower ca rialikä ci nyin kä. Cikɛ luny guäthdiɛn. So bä tuunɛ la lar ni ciaŋ. It's not gonna be something ma dɔŋ bi rɔɔdɛ nyɔk a tuɔɔk nyin ka wac ni ti la tuɔɔk mi yuɔt te nhiel. Bi nyin kɔ bikɛ tuɔɔk bi wä te tornado bi wä te ŋu nyin kɔ la nuɛn kɛ. Ɛ kɛn gua̱th ti kɔn bä ruac thi̱n, nyuanä ŋä moc kɛ thäm, ram moc ŋä star, moc ŋä star, star is not open today. Yeah, it's open. Star is open. Ram ma go̱r wä biŋä moc kɛ star is good. There is no problem. So biɛ wä nɛn wä nä moc star. I think it's open. So ram ma go̱r biŋä moc kɛ star is good. Kä mi ciɛ luaŋ bä is fine. So cɛ mi cɛ jiö, duŋ bɛ tuɔ kɛ duŋ yakä, and then bɛ wä kɛ duŋ Gat Machar, kɛ bɛ tuɔ kɛ duŋ Gat Machar, and then bɛ wä kɛ tuɔ ni ŋuan la pɛl kɛ. Bɛ tuɔ kɛ min dɛ rɔɔdɛ kɛ gua̱n dit. Ɛn jɛn. Then bä wä kä duŋ, bä wä kä ji̱ Juba la thil kɛ data ni. Then bä wä kä duŋ mɛmɛ. Bä wä kä duŋ yakä. And then mɛ wa thothin bä wä kä duŋ kɔŋ. Kɔn col. Kɛ news kɔn wala gua̱th da̱ŋ diɔ̱k, but barkɛ, but bä time bɛ naŋ thilɛ rɛ ŋuɔ̱t takɛ time. Takɛ almost 45 minutes ŋuankɛ, 45 minutes ŋuankɛ. Ni video mi a lɛl 45 minutes la gɔaa. Ɛŋä wakä duŋ gua̱ndit, ɛ thilɛ video mi bä play thin bi ruac ni ŋän thin. Duŋ Gat Machar ni ti nyin ŋuan. Ca explain a gɔaa, ca lat a gɔaa. Ci Gat Col ruac thin, nɛ Rɛɛ Col, ci Cieŋ Nuaar ruac thin, ci Cieŋ Kuɔth ruac thin, ci Nyandɔɔk ruac thin, ci Manuel ruac thin. Nɛy ti ŋuan cikɛ ruac, canɛ ruac kɔn diaal, kɔn ni kɔn ta̱a̱ kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ta̱a̱ nɛ kɛ media, canɛ ruac thi̱n, canɛ gɔw. Mi jɔwdɛ mi cɛ liŋ a gɔaa gɔaa rɛ jɛŋ a kä mi gɔaa jɔwdɛ is fine. Jɛ wuɔ yɛ kä mɛmɛ. Mɔ yɛ ŋa 1 minute. Mi a wanna wuɔ ya. Oops, I think cɛ wä gɔaa nɔ. Plan ja̱a̱nä ca explain gɔaa gat ɛn ɣöö mi put kɛ kɛ wi̱c. Yes, cikɛ duɔl ci gua̱c cɛ lar yɛ bä ci na duɔl ci na gua̱c cɛ lar kɛ first time. Plan ja̱a̱nä ɣöö dee gua̱ndit a dee assassinate. Dee na. Yes, kɛ dɔ̱ŋ ci UN dɔ̱ŋ ci involve thin. Lakin min bia ŋa̱c cɛ jɔ mi dan ɛ go̱r kɔ ba wun cual a Matip ba na kɛn. Cuɔ na cuɔ go̱r ba na confuse, cuɔ na jiɔ Matip bi ci li̱w kä Nairobi. Cu na diaal riŋ, cu na diaal ŋian, cu na diaal wä nɛ na ja̱a̱ŋ. Mi ca guic kɛ rɛ wä thuɔp puc bɛ cu puɔ̱nydiɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr kä ko̱r wee cu bɛ kɔn cu buɔɔr. Cuɔ Matip jiɔ wër kä li̱th a wä lar ɛ ta̱a̱ tekä. Cu Matip wee ta̱a̱ tekä ta̱a̱ ni kä jim in tɛri cuɛ ruac ni kä Iza cuɔ liŋ na diaal. Matip cuɛ wä ni kä Iza. Cuɛ wä ta̱a̱ tekä thilɛ mi kɛ lɛ gɔaa. Within couple of days. Cuɔ na nyɔk jiök ci Matip cɛ li̱w lia̱a̱ pa̱ny. Ba ri̱ŋdɛ nööŋ. Wä ri̱ŋdɛ wä nööŋ, wä ri̱ŋdɛ naŋ kä Bintiw. Ja̱ŋ mi yɛ but bɛ duɔl la ɣɔ̱ɔ̱n i̱ yɛ reaction dun bɛ tëëdi. Kä ba yɛ nyɔk cool down di. Ta̱a̱ jäŋ ɛnɔ mi la lätɛ. Kä bɛ yɛ divide kä bɛ yɛ luäŋ di. Wun bil kɔ, I'm sorry gar ma di yɔrä kä, but ci nyin kä diaal nuɛn. Cɛ go̱r wun nɛ bɛ ŋar kä wä bɛ gar ma car bɛ na di. Ci Taban ca green thop gar ti kɔn te kä Jubɛ, gar nuɔ̱t ti kɔn te kä Jubɛ ca gar ya kam green. Cɛ mi ca kui̱n yɛn inyi ŋuan wä ca kui̱n dee di lar kɛ te nuɔrä. Di lar kɛ te nuɔrä. Dee kulɛ kɛn ja̱a̱ŋ ba tet nan in ku duɔl lɛl nuɔr. But ram pui̱ tet mi naŋ tet thok ran cɛ ram la mi̱eth kɛ tet kɛ malga ba malga kulɛ kui̱n tet ba wä tɛ mi̱th. Ba tet kulɛ kä tet dɔŋ cɛ duɔ̱ŋ ba tet kulɛ kä dɔŋ bi tet kulɛ gɔaa kä tɛ mi̱th. Lakin mi̱eth kɛ jɛ tet cɛ tet. So ca go̱r wä nɛ diɛ na ɛ nuɔrä. But don't forget. Cuɛ pär wee wä Jubɛ luaŋ kɛ na thin. Mɛ muɔc kɛ nɛ kɔɔt delay ɔ ba kɔɔt ɛ ba delay, ba kɔɔt ɛ ba delay kɛ cäŋ ɔ ca kɔɔt ca la kap ni kɛ cäŋ ɛmɛnɛ. In the final stage ɛŋu mɛ muɔc kɛ nɛ kɔɔt delay bi rɔ thiec ji̱ raan. Ɛŋu kɔɔt muɔc kɛ jɛ delay ɔ? Mɛ la naŋ kɛ nɛ kɔɔt jɔw ɔ ŋu? According to my information ti jiɛ kɛ piny. Mɛ muɔc kɛ nɛ kɔɔt delay. Gar te ti al te mi al ri kɛ. Gar a kɔn kɔn nuɔrɛ te mi al ri kɛ. La guɛ jɛ kɛn kuth diɛn kul lɛt. La guɛ jɛ kɛn cɛrɛ mi dee ciɛ mi jɛ kɛ cɛrɛ mi ca maximum ca lar guanan dee muɔn kɛ jɛ kɛ guanan dee liw kɛ cɛrɛ mi ca rial kɛ. But dɔŋ kɛ wal kiɛn kɛ kɛ lɛt ko tɛ kɛ wal ti la tuɔm ŋuɛn na ti kɔ la luɛŋ kɛ na dɔŋ kɛ wal luɛŋ kɛ kɛ lɛt. Maybe ca luɛŋ a guandit bä la ni jɛ naŋɛ bi wä information wä go̱r. Naŋɛ bi information wä go̱r. Dɔŋ ca luɛŋ a guandit bä kuala guɛc kɛ ni wä dɔŋ kɛ juɔ mi mɛ ca nyɔk kɛ naŋ nhiam kɔɔt. Dɔŋ dɛ kulɛ liw thin dee wä cɛ liw kɛ cancer kɛ dee wä cɛ liw kɛ mɛnɛ to dial dɛ kɛ tuɔ. Don't expect one day ba wä bärä jɛ kɛ mac jɛ kɛ ba wä go̱rä jɛ ba bär kɛ mac, no. Dɔŋ mɛ dee lɛt kɛ jɛ. Mɛ dee kulo can tuɔ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Dɔŋ la kua expect nɔ dee tuɔ kɛ cäŋ ɛmɛnɛ kɛ isbuɔ mɛnɛ kɛ pay kɛ pay min dɔŋ dee tuɔ thin nɔ dee tuɔ. Kɛ mi ba rɔ̱diɛn ŋa̱c kɛ ni wä dɔŋ duɔrä bɛ tuɔ. Nɔ bar kɛ rɔ̱diɛn nɔ kɛn diaal ɔ mɛn nɛ Taban nɛ mɔ dɔŋ guɛc kɛ ni wä gua̱n di̱t tɛm bi tuɔ kä jɛ. Kuɔ nä dee wä ba duay mac. Ɛ one option wä ba nä wɛ kɔt. Ɛ option ci lɛn fail ca ŋa̱c ca nɛ kɛ cɛ fu wä ba nä wɛ kä kɔt ci lɛn fail. Ca lɛlɛ kɛn ci nɛ kɛ ci nɛ ruac mi dan gua̱n di̱t go̱r kɛ ba nä wɛ kä kɔt ca kɛ ruac thin kɔn ji̱ media diaal ca kɛ cɛ fu ca ŋa̱c kɛn wä ca ŋa̱c nuɔrä kä ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱n kɛ liw ca nyɔk kɛ päl kɛn ca wä dee assassinate ciɛ ca nyɔk kɛ päl. Ɛ nan in bi te thin. Dɔŋ dee la duŋ luɛŋä. Dɔŋ la kua jɛ luŋ kɔt kɛ wä go̱r kɛ wä dee luɛŋ mi ca go̱r wä dee luɛŋ. Kä kɛ dɔŋ ca luɛŋ. Naŋ kɛ rɛ wä ti cu naŋ ni kɛl. Cu naŋ ni wä ba bɛ na nhiam na ba bɛ bar kɛ ba nɔw. Dɔŋ ca lɛl. Kuala ni jɛ yi wa wanɛ go̱r. Mi ka luɛŋ kä kɛ dɔŋ ba luɛŋ. So Mi ka luɛŋ kɛ dɔŋ ba luɛŋ. So ɛnɛnɛ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ banɛ guiy thi̱n ɛ gɔaa. Cuɔ la guiy duɔ̱p kɛl. Cuɔ ni guiy ni wä ba mɔ wujum ba wä barä kä ba mɔ wujum kä bi na wä wä ben banɛ kɛ nin. Kuɔ ja̱ŋ cɛ kɔn mec kɛ ko̱r cɛ kɔn nyuɔ̱th kɛ ŋuan di canɛ kɛ ŋa̱c. So la mɛɛdɛ kɔn kɛ mɛmɛ ciɛ bɛ ben ko̱r kɛ ko̱r mi mɔni ko̱r pa̱ny canɛ jɛ puɔr kɛ ko̱r mɔ ko̱r puanɛ jɛ cɛ la di cäŋ dan ja̱ŋ kɛ ko̱r puanɛ jɛ. Min puɔdɛ kɔn ɛ luc nath. Ɛ lueŋ nɛ nath jɛn jɛ thunɛ kɔn diaal canɛ jɛ kul nɛn bala bɔnɛ wa ŋa̱ cɛ li̱w. Ŋa̱ cɛ li̱w wa ŋa̱ li̱w kɛ wä ci cui̱ ci cɛ bul wec la jɛ cɛ wä li̱w kä Misir, ŋa̱ cɛ wä li̱w kä India, ŋa̱ cɛ wä li̱w a kɔn nɛ nɛ li̱w na lɔrä. Ɛ lia̱a̱ ca ni jɛ kuoth. Ɛn wä da̱ŋ ram mi ca lueŋ. Ya ŋa̱c jɛ safe, remain safe. Ɛ ruacdun cä kak thin, Mister Garkuoth Yol cä kak thin mi gak kɔn ɣɔn ji̱ la dhin my opinion in guɛy duɔ̱ɔ̱r guɛy yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ ɛ mi guɛyä, ɛ mi guɛyä ŋän kuɔl a guɛy duɔ̱ɔ̱p kɛl. Wen duɔ̱p kɛl kɔn nɛ dɔŋ ram mɛ derɛ ben kä kɔn a dil ram mɛ dɔŋ derɛ mɛ lɛl no. Don't be surprised. Mëë dan cuɔn kɔ wen nɛ ca dee mɛr yieen, ca dee mɛr yieen kɛ jumi an kɔn aŋɛ UN thi ram dee mɛr kap, ca dee mɛr kap ŋa̱r ma ca thi ram dee mɛr yieen. Mëë ca kɔn guiy kɛ ŋa̱r ma ca mi wa käp a nɛn kɛn. Mëë ca Gat Macar ca kɔn cool down, ca kɔn da̱a̱ go̱o̱l, ca Gat Macar ca yiɛn. Let us be, lual luɔ̱cnɛ jɔw. Luɔ̱cnɛ kä mi ci kɔn tuɔɔ kɛnɛ mi nan dee wä tuɔɔ mi dee wä lɛl ɛ gua̱n tɛ̈r. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä kɔn. Yɛn mi go̱o̱rɛ thuɔ̱k. La guɛcnɛ duɔ̱ɔ̱r kärɛw cuɔn wä la guɛcnɛ kä kɛɛl. 100% cɛ gɔaa kä 100% bɛ gɔaa no. La muc duɔ̱ɔ̱r la di̱i̱ wɛ wä nɛnɛ mɛ ca kɔn lar kɛ dɔ̱ŋ da̱a̱ tuɔɔk kɛ ŋa̱k. Cu la gui̱n wä nɛnɛ ŋɔa diaal ɛ kä 100% dee kɛ gɔw. Cu tekɛ emotion kä wä nɛnɛ raan nɛnɛ cɛ dee mi tuɔɔk. La lɛ kɛ dɔ̱ŋ da̱a̱ tuɔɔk kɛ thilɛ mɛ ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋɔa diaal dee kɛ tuɔɔk. So ko̱r ɛmɛ ca pac jiɛ cäŋ ɛn America mɛ gua̱n diaal ko̱r ɛmɛ ca pac jiɛ mɛ kua luɛŋ ni na kɛ kua raan assassinate kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ wäl kɛ baŋ lɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r mi jiɛ ko̱r amni ko̱r mi jiɛ ko̱r security. Ko̱r security kuɛy ni jɛ kɔn nuɔrä. Alap ko̱r lo̱c ni kuɛy ni ba na luc kuɛy ni jɛ kɔn nuɔrä. Wä ba raan ba luc ɛn ɛ ŋa̱c ni ko̱r ɛn ni jɛ thi̱n. Nɔnɔ go̱rɛ guɛy kä kɔn guɛy ni jɛ math. I don't know wä ba wä luɛŋ. Kɛ ca luɛŋ ŋot ɛ ŋot diaal thi̱n mi ci ni jɔɔc bɛ la naŋ kɛn ɛ kɔɔt jɔɔc ba kɔɔt naŋ jɔɔc ba kɔɔt naŋ jɔɔc wä ma ka luɛŋ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔrɛ kiɛn kɔn ti go̱r kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱rä bɛ wä na smooth na math. Ka kɛ dɔ̱ŋ ba luɛŋ kua̱t ɛ isap dan mul kua̱t ruac kä ɣöö a ka̱n luɛŋ. A ka̱n luɛŋ kɛ dɔ̱ŋ dee luɛŋ kua̱t ruac kä kɛ dɔ̱ŋ dee luɛŋ. Yɛn ɛ kɔn la gaŋ a Gat Macar kä guɛy nyin Gat Macar cɛ kɛ ji̱n man di̱i̱t kɛ radiɛn mɛ ŋäc wun ɛnɛ Gat Macar ŋu mɛ cam mɛ kuɛ kuak kɛ kuɛ a tit ko̱ra mi ca wä ba assassinate. Kuɛ kuak kɛ kuɛ kɛ tit. Kuɛ kuɔnɛ kuɛ a tit. Kuɛ a pikɛ kuɛ a tit. Kuɛ a air condition de duel kuɛ la kueŋ la kueŋ ti kɔ la kueŋ air condition bikɛ ŋuɔ̱c and then bɛ ji̱ mi kuɔm mi ciɛ cancer. Kuɛ a kuak kɛ kuɛ air condition nɛ kɛ ti kɔn kuɛ a la clean. Kuɛ a kuak kɛ diaal mɛ rɛy duel kuɛ a la clean kuɛ a tit kɛ wä cɛ la ram ba assassinate. Cɛ la ram ba nä. Kuanɛ kua kuanɛ kɛ tit. Kuanɛ duɔ̱ɔ̱p dɛ min an dee dɔ̱ŋ min dee ben kɛ assassination kuanɛ jɛ guic cuɔnɛ guic duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ɛ pak ɛ mac ɛ guɔ jɛ UN ɛ kɛ ŋa kɛ ŋa cuɔnɛ guɔnɛ guic ɛnɔ. So kuanɛ guic ni ɣöö nɛ nɛɛkä kɛ dɔ̱ŋ derɛ ben kɛ ɛn anyway. Ɛn puɔ̱ny nɛ ja̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ derɛ jɔɔy kɛ anyway. Ci jɛn. Kɛ dɔ̱ŋ derɛ jɔɔy kɛ anyway. So kɔn cuɔr wä guic na duɔ̱ɔ̱p kɛ wä nɛnɛ a ba assassinate ba wä bar guɛy ni jɛ wä dɔ̱ŋ dee luɛŋ. A yɛn ni kɔn la guɛy jɛ cie wä ni guɛy ni wä kɛ dɔ̱ŋ dee wä luɛŋ. A jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ. Dee joni yɛ tiɛn jɛ. Cuɔn a guic ni duɔp kɛl. Duɔp kɛl dee lar yɛ wä lueŋ tɛthin. A jɛ ni ben ŋa̱r a bab lar yɛ nyin kɔn yal gɔw kɛ security dan cɛ ku wä gɔa. Kuanɛ lueŋ kuanɛ guic. Cuɔr ŋa jol yɛn jɛ nikä. Kɛ bɛ nikä ruac a mem tɛ kɛ program na Kiir Ja̱a̱ŋ kä wä kɛ dɔŋ kuan di dee lueŋ. So ma ka̱ lueŋ. Kä kɛ dɔ̱ŋ ba lueŋ. So kueŋ ni jɛ nhiam wä nɛnɛ mi cɛ ku kään assassination mɛ kärɛ kään ŋot assassination. Wan kɛ ni jɛ. Kuanɛ duɔ̱ɔ̱p lueŋ kuanɛ jɛ lɛ ku lɛn duɔ̱ɔ̱p lueŋ lɛn jɛ lɛ nyɔk guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p lueŋ jiɛkɛ. Lɛn ɛ lɛ nyɔk guɛy kɛ wä banɛ jɛ kueŋ kä program kä nyin kɔn diaal wä Gat Macar kɛ dɔ̱ŋ ba lueŋ. Bɛ ba wä jɛn cɛ tekɛ cancer mi tekɛ cancer kä jɛn tekɛ mɛnɛ cɛ ci ruɔk ku ciɛ mi lɛr kä Manase mi kä Manase Gat Kuɔth. So lanɛ jɛ wä nɛnɛ. Mɛ cɛ tuɔɔk kä radiɛn kɛ dɔ̱ŋ dɔ̱ tuɔɔk kä kɔn. So jɛn ben rap lar yɛ wä ci gɔɔ ŋɔa dial ba duɔ̱p lueŋ ɛmɛmɛ. Guɛy ni jɛ gɔaa. Duɔ̱p lueŋ ɛmɛmɛ. A jɛn ba lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä banɛ kun wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä nɛnɛ. Mɛ cɛ kään ka jɛn na. Kɛ dɔ̱ŋ dee lueŋ. Mister Garkuɔth. Ŋän bi nyɔk la lär, bi nyɔk la lär. Yes, Taban Deng Gai, yes. Bi nyɔk la lär. Bi nyɔk jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. La tini kɛ option ji̱ raan. Cu la stick kä kɛl nɛnɛ cɛ dee mi tuɔɔ, nɛ cɛ dee mi tuɔɔ. Thilɛ mi ci dee mi tuɔɔ. A raan la ti tekä. Ci dee mi ruɔ̱ny in kä diaal a bikɛ gɔw. A tɛn ni kɛ cäŋ mi dee duɔɔr dee ŋɔa dee kɛ jiɛ. Second ni Kuoth cɛ la luaŋä. Jɛn kuɔl te wi̱c mi kuɔl te diktor duel wal kuɔl te diktor kua wal la mathɛ. Ci dee wee ŋäni cɛ bi wä duel wal kɛ wä Kuoth. Ɛ bɛ ŋä gaŋ. Ɛ juey dee mɛ malaria tieŋ mɛ bi Kuoth ɛ wuc. I believe mi ti kɛ South Sudan kɛ ti kɛ Europe. Mɛ ji̱n ka nuɔrɛ pany. Ci dee mɛ wee ŋäni cɛ bi wä duel wal. Ɛŋɛnɛ bi Kuoth ɛ bɛ ben malaria mɛ bɛ woc lɔɔrä. Tɛɛ ti wuɔc kɛ tɛɛ kɛ nyin spirit ti wuɔc kɛ Kuoth. Kɛ ti kɔn bi woc lap ji̱n kɛ Kuoth cɛ jiö luɔrä kɛ gaŋ. Tɛɛ ti banɛ Kuoth luäk kɛ gaŋ thi̱n. Banɛ Kuoth luäk kɛ kɔn nuäärä, banɛ nɛ kɔn gaŋ, banɛ rɔ gaŋ. Kɛ ti bɛ gaŋ ɛ jɛn Kuoth. Don't even cɛ mi nɛ ŋɔa diaal bikɛ la 100%. Ɛmɛ bä la̱r yɛn wä diaal cɛ gar cɛ wun mɛ kärɔa yɛn diaal yɛn wä diaal. Ɛn wä kɔn don't expect in your life. Ɛn wä ŋɔa diaal bikɛ la̱r Kuoth. Ci dee mɛr but ni ciaŋ nyin ku diaal män wä bi pua̱a̱ män wä bi mi̱th män wä bikɛ la̱r Kuoth kɛn diaal no. Ci dee mɛr wä bä rɔ päl ɛ cɛ pua̱a̱ biɛ bɛ la̱r Kuoth. Ɛ ji̱ wrong. Lazim ji̱ la wi̱i̱ kɛ bi wä pua̱a̱ bi Kuoth ji̱ moc kɛ pual puany. Ɛŋa wakɛ ɛŋa wa pua̱a̱. So ji̱n cu kɔn no̱ŋ mɛ bi näm kɛ na mɛ ji̱ nuɔr kɛ ji̱n ja̱ŋ kuɛ jɛ cu kɔn no̱ŋ bi näm kɛ na mɛ bi na kulɛ näm kɛ ɣöö bi wi̱c na tekɛ everything 100%. No. Thilɛ mɛ 100% kɔn ba isap damul bakɔ te jiɛn kɛ ɣöö gua̱a̱ra. Dɔ̱ŋ dee lueŋ kɛ dɔ̱ŋ dee nä cäŋ ŋäc nɛ yɛ safe mɛ bɛ la safe nhɔk nɛ yɛ. Ko dɔ̱ŋ lo̱ŋ nɛ yɛ bɛ la safe cakɔ dee ruac in te di. Mä lo̱k nɛ yɛn gua̱n di̱t ɛ bɛ la safe cakɔ dee ruac. First cɛ jiɔ cäŋ dan ŋän ruacɛ kɛ ɣöö ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Dan number one kä gar mɛ carɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ gua̱a̱r ruacɛ nɔ. Cu jɛ naŋ ɛn wun ɛ dɔ̱ŋ mɛ ruacɛ mɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö position ɛ go̱o̱r position ɛ kɛ dɔ̱ŋ ɣöö don't forget. Ɔ gat ɣɔɔ thɔk, okay. Gat ɣɔɔ min bä la̱r ji̱. Sorry, thank you. Thank you, ci ŋä remind. Min bä la̱r ji̱ wun ɛnɛ Kuoth lua̱ŋ jɛ ga̱ŋ. Kuoth cɛ dee mɛr ben piny ni ro̱o̱ nhial bɛ nyin ku bä la̱r. Kɛ bi wä Kuoth bɛ kɛ la̱r ti diaal ɔ. Kɔn inyi ŋuan la la̱r ni duɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔk ɔ la la̱r ni bi pal ɔ kɔn. Ɛ bi Kuoth ɛ rial kɛ nɔw. Cɛ pal kɛ rɔ go̱o̱r ɛ pal kɛ go̱o̱r la̱r. Go̱o̱r ɛ pal kɛ go̱o̱r la̱r. Anything mi lät rɛy tëëkä la go̱o̱ri pal kɛ ɣöö bi spiritual ɣöö bɛ kulɛ buɔ̱m puɔ̱nydu bi wä lät. Puɔ̱nydu bi moc lac ɛ ji̱n. Bi wä duel wal lap ji̱n. Ci dee mär but Kuoth ɛ ben bɛ ŋä nɔŋ ar bi ɛn duel bɛ ŋä naŋ duel wal nɔ. Nɔnɔ pal nɛ jɛ kɔn wärä gaat maar. Pal nɛ jɛ nɔnɔ spiritual canɛ naŋ more than ɔ ban dɛ take care kɛ puɔ̱ny kɔn pal nɛ jɛ. La lat nɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n lat rɔ liŋli̱th liŋli̱th mɛ te duel wal ɛmɛ lɛ ɣöö kui̱ Kuoth liŋli̱th. Israel tɛkɛ duel wal lɛ Israel cik nɛy tëë kɔn ɛ bä ji̱th ɛ kä kɛ. Kä mɛ tekɛ duel wal ɔŋu. Cɛ wan kä kɛ kä mɛ tekɛ mäc ci tekɛ mäc ti kɔn in cualɛ biological chemical weapon ɔŋu mɛ tekɛ mäc tekɛ mäc dhɔriɛn ɔŋu dee kuɔ ɣɛy bi Kuoth ben bɛ mäc diaal bɛ bɛ gaŋ. Bi Kuoth bɛ Palestine dee bɛ kɛ woc bi Kuoth bɛ ɛŋu cikɛ but nɔmɔ. Ɛŋu tekɛ mäc ɛ kɛn Israel. Kä bukɛ nakɛ mäc ɛ kɛn. Kä gaŋ kɛ rɔ bä gaŋ kɛ mäc ti kɔn dee pɛn kä Israel gaŋ kɛ kɛ tɛ ti a lät ti a gaŋ ɛn mäc ɛ kɛn ti dee pɛn kä Israel. Kä Israel jɛn gua̱a̱ dap kɛ ji̱ thi̱n jɛn gua̱a̱ Muthɛ jɛn gua̱a̱ Uriel Abraham jɛn gua̱a̱ diɛn kɛn diaal ɛn prapit ni diaal mɛn ɛ Muhammad dhatu gua̱a̱dɛ gua̱a̱n gat wut mi cɔal ɛ Abraham. Ɛŋu cikɛ but kɛ ɣöö dhɔr Abraham bi Kuoth ɛ gaŋ nhial ba gaŋ mäc tɔ ŋu tekɛ ti gaŋ ɛn mäc ɛ kɛn ɔ. Ca ti gaŋ ɛn mäc ca kɛ la̱t ɛ kɛn. Ɛ raan ɛ jɛ ci la raan cuɔnɛ cuɔn la lap nɛ nɛy ti banɛ thuɔp banɛ päl kɛ wee spiritual issue ti kɔ la tëë kɔn. Yes, banɛ pal. Go̱o̱nɛ spiritual, yes, banɛ pal. Ka wee ji̱ luaak Kuɔth ka wee pal ɛ jiɛk pal gɔaa. Bi kɔn ka bi Kuoth bɛ yiey kɔn gaŋ. Lakin pua̱ny kɔn banɛ gaŋ lap kɔn. Kuoth latdɛ kɛ yiey kɔn nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Kuoth latdɛ ɛ yiey kɔn. Ya bɛ ignore ŋa̱c jɛ lakin lat ni jɛ na diaal. Kuoth latdɛ gaŋ ɛn ɛ yiey kɔn. Ɛ Kuoth banɛ pal kɛ yiey kɔn. But puɔ̱ny biɛ gaŋ kɔn. Puɔ̱ny kä ɣöö bɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn puɔ̱ny bɛ thil biɛ gaŋ kɔn. But yiëë gaŋ ɛ Kuoth. Bɛ naŋ guäth bɛ wä naŋ thi̱n ɔ cärkɛ mɛ cɛ ka̱m kɔn yiëë ni te di pa̱nyɛ. Lakin puɔ̱ny yɛ dunan biɛ gaŋ kɔn. Bi rɔ moc kɛ biɛyni bi rɔ gaŋ kɛ ɣöö ci buar ku bi jɔɔc tɛ ti ŋuan ta̱nɛ kɛ different bodies. Bi rɔ gaŋ bi rɔ moc kɛ biɛyni kɛ ɣöö ci bi jɔɔc nhiam nath ɛ ɣöö ji̱n, all your bodies naked. Ca guun nɔnɔ thil kɛ jɛ kɛ ɣöö di wä lät nɛk ni wul mi wul di wä yɔ̱ŋ di ciöl ŋä bolis. Cɛ dee wä te pany lät ɛ Kuoth thi̱n Kuoth bɛ ŋä moc kɛ biɛyni wul lät bä wi̱i̱ lät naked. Manɛ cɛ ray ni rɔ kiɛn yɛ violate. Kɛ wa jɔɔc naked bi na dial puɔt. Nɛn lar bi na dial puɔt thi̱n dee gänɛ yɛn wi̱i̱ lät ɛ. Tɛmi ka wi̱i̱dä nɔ. So ɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ cɛ thuɔ̱k kä duŋ gua̱ndi̱t ɛ gua̱ndi̱t. Guɛy nɛ plan B kä kɛ, ɛ kɛn ba lueŋ. Mi bä lar i̱ frankly ɛ kɛn gua̱ndi̱t ba lueŋ ni jɛ. Ɛ plan ci ben raak kɛ jam buɔɔr. Ɛ kɛn gua̱ndi̱t dee lueŋ ni jɛ. Ɛ kɛn nɔn jam buɔɔr. Kua̱ lar ni yɛ mä run kɛnɛ muɔl mi wä tuɔɔ bi tekɛ knowledge kä wun ɛnɛ. Gua̱n di ladhim ba naŋ guäth mi gɔaa mi ba wä kecɛ puthin gua̱a̱ mi gɔaa mi cäŋ wä naŋ ɛn buɔt dee cäŋ buɔt cäŋ ba yio̱w dur kɔn ji̱ raar mi wä tem mi tuɔɔ ɛn ram mi la li̱w dee ni la gun ɛ buɔt dee ba wä naŋ ba wä ciɛ nä kä hot topic mi gɔaa, hot topic mi gɔaa mi biɛ rial kä wun ɛnɛ ɛn buɔt di mɛ. Li̱wä kɛ lia̱a̱ Kuɔth. So min dee lar jɛn wiaa nɔmɔ kɔn ta̱nɛ kɛ wun ɛnɛ. Ɛn gua̱ndit lat kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ plan diɛn, plan B diɛn ko kä kɛ succeed kɛ ba assassinate kɛ mac kɛ ba wä bar. Kä ca ko̱r ca nɛn kɛn dee ko̱r te thi̱n tekɛ kɛ wun ɛnɛ gua̱ndit dee lueŋ kɛn jɛn plan ci ben kä raan nɔ. Guɛy ni jɛn plan lueŋ mɛmɛ kä lap nɛ serious ni thi̱n kɛ wun ɛnɛ lanɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä gua̱ndit. Kumɛ jäŋ a go̱r dee gua̱ndit lueŋ. Wanɛ thi̱n nɔnɔ kä lanɛ jɛ wä kumɛ jäŋ a go̱r dee gua̱ndit dee rɛ lueŋ. Kɛ duŋ ji̱ Jubɛ. Bä rɛ nyɔk wä kä ji̱ Jubɛ ŋuɔ̱t ɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Bä wä kä duŋ yakä. Ya tɛkɛ ciötdɛ ni dan. Wur yalɛ ya ni dan ca muc kɛ ciöt mi gɔaa ca ciöt yalɛ lar ɛ kɛn. Ca ciötdɛ ca lar ɛ kɛn. Ca ciötdɛ, ca ciötdɛ mi na ji̱ rɛ lɔkä bä. I'm not sure. Ca ciötdɛ ca lar ɛ kɛn ya. Wur yalɛ ya. Ca ciötdɛ ca lar. Banɛ rɔ pal piny, banɛ liŋ. Pal rɔ dun piny, dɔŋ bi jɔwdɛ. Cɛ bi cɛ kɛ jɔw nan te rɛy la lɛt kɛ ŋä, but I will do my best. All right. It's Mari Worldwide, one of the guys down here. Actually, I'm not happy seeing Uncle Achiel today in the streets of Juba. Maybe something has gone wrong. They are very annoyed. Because toko ci ben tɔŋ ɛn kɔ ci luel that Uncle Achiel kɛ ci puɔr yath because kek a tɔ Juba tɛn they are seven. A lui paka lɔk dee custom. You like in a very long news side. Now we're thinking we decided to turn into this to come and find out some things, to see if there's someone lebe luel harm. But you guys have survived. Cin kɛ dee ca luɔy in. And his friends, they were also that side of kɔk a ca long news side, mia saba, two were there. But yen Uncle Achiel a ci ben airport road ten to come and find out something. Now this is it, Ajaman. Ɛŋä wa one by one kote than a dɔ̱ŋ kuec kɛ thok janɛ. Cɛ wee jɛn mɛmɛ ci tuɔɔwɛ. Kä duŋ yak mi nan te kä Jubɛ. Cɛ wee ya puɔ̱nydɛ pa̱ny cual jɛ Uncle Achiel. Lap ley nan ci ben kä Jubɛ. Ciötdɛ cual jɛ Uncle Achiel, jɛn cual jɛ Achiel. But ɛ wur mi di̱i̱t ɛ uncle yɛn. Ɛ wur mi di̱i̱t mi cual jɛ Uncle Achiel. So cɛ ben kɛn bäkɛ kɛ ni da̱a̱m bärɔw, kɛn kɛ bärɔw. Ɛn ley ti kɔn di ben a dhɔriɛn ni gua̱a̱ bäkɛ thi̱n ɔ. Cɛ wee kɛn kɛ bärɔw. Ca rɔ̱da ti tha̱a̱ŋkiɛn kä New Site, ti tha̱a̱ŋkiɛn te kä custom. Danɛ mi ca däär rɔ̱diɛn nɔ. Cɛ wä Uncle Achiel cɛ kulɛ jiɛn cɛ wä. Cɛ jal rɛy Jubɛ ca jiök kɛn tha̱a̱ŋ ganɛ wä jäli. Ram mi bi gɔɔ mɛ ba ji̱ ɣa̱mɔ. Mɛ ba ji̱ ɣa̱mɔ. Ji̱n Uncle Achiel ɔ. And then ba kulɛ nɛn kɛn naath ɛn ɣöö ca ji̱ gɔɔ kɛn. Uncle Achiel cɛ ben jälɛ, lakin yɛn cia la lucky lɔŋ kɛ cia la very lucky kɛ ɣöö Uncle Achiel karɛ jɛ gɔɔ. Kɛ ɣöö mi cia Uncle Achiel mi ya gɔɔ. Derɛ jiɛth derɛ nɛn. Mi cia jɛn gɔaa Uncle Achiel, derɛ jiɛth derɛ nɛn yɛ naath mi latdɛ nɔ kɛ thok jaanä. Jɛn cia la lucky kɛ ɣöö Uncle Achiel karɛ jɛ gɔɔ. Wek kɔc jɛ gɛ wek jam always that kɔc rul a kɔc cam, kɔc rul a rol lo̱c ka ŋuɔth, they turn into hyenas, lions. It's not a lie, yes, we do that for some reason. Na nɔ ku cu ja ri rɛ pɛ, something we are tired of, we can turn into that. Because Uncle Achiel nɔ ci man, because of Achiel ba dere nin kɔn media a lot. People are trying to disturb us a lot on media, disturbing us everywhere. Cɛ wee kɔn cɛ wun nɛ kɔn a gɔw nɛy. Kɔn ci lɔc nɛn jiɛ. Ci lɔc nɛn cɛ jiɛ kɛ thok jan lɔc nɛn cɛ jiɛ kɔn nɛy ti kɔn te kä Yirol. Ko yɛn cia nɛ kuɛ nɛ tua yɛn tha̱a̱ŋ nɛ South Sudan buɔdɛ ji̱ Yirol cam kɛ na, ji̱ Yirol cam kɛ na, ji̱ Yirol cam na lɔc a jiɛ. Jɛn kulɛ ben ka̱n kɔn a ciɛk. Lɔc a cɛ jiɛ kɔn. Lɔc a mɛ cɛ jiɛ wuŋɛ. Kɔn lo̱k nɛ wä yɛn kuɛ nɛ la kueth. Ɛn ta̱a̱ di pany lɔc a cɛ jiɛ. Kɔn ciɛ wä cakɔ na cakɔ loc. Kɔn lɔc kɛ rɔ̱da. Ɛ jɛn kɛn luɔc kɛ rɔ̱diɛn cɛ wä ca luɔc kɛ rɔ̱ ley. Ja̱a̱ŋ pa̱ny kiɛ luɔc kɛ rɔ̱ ley. Mi ci raan kulɛ ŋɛ̈ny ci raan duɔl lo̱ bi raan luɔc kɛ ley. Anɔŋ ba̱ny kɔn thiec nɔŋ kɛ thiec cam kɛ they disturb them. Now this is one of the reasons why Mister Uncle Achiek Achaŋ Aŋol is not happy. Uncle Achaŋ Aŋol is, his father is from Chech Manyiel and the mother is from Awerial. A jɛn nɛ kɔn mi lo̱k nɛ yɛ wä cieŋ tɛ duundɛ mi tɔt mi a mum mi a kɔ cam. Kɛ thok ja̱a̱nɛ duundɛ mi tɔt mi a mum mi a cam ja̱a̱nɛ a disturb ɛ ŋu cam mi duɔrɔ la bi wä mi ca rɔ jiɛ raan kɛ kɛ mi a cam ɛ kɛn. Ɛn mi ca duɔr ya mɔmɔ kɛn ya cam kɛn bi na ŋa duɔr ŋa ci tɛ ram mi bal tɛ ram mi ci bal tɛ gar mi bal tɛ gar mi ya cam. Ɛ jɛn nɛ ŋueth mɔ rual rual kɛ yɛ mɔ kɔ lo̱k nɛ yɛ ko dun am ya kɔ mum kɛ ya kɔ cam ŋu mi naŋ yɛ thin. Kɔn mi ya kɔ dun am mum kɛ kɛ ca kɔ cam ŋu mi naŋ yɛ thin ŋu bia nɛ kueth ji̱ rɔ cam kɛ na ji̱ cam kɛ ca kɔ duɔr mum mi tɔt mi ya kɔ mum kɛ kɛ. Mɛ kɔ raa lɛ mɔm kɛ nuɔk kɔ lɔt kɛ ya wä dun a wä cam bia wä yɛn jiɛ dee nɛ ram yɛ cam ɛn jiɛ yɛ rol. Kɔn a lo̱k nɛ yɛ ko dun a mɛ kɔ mɔm kɛ kɛ ŋu mi naŋ yɛ thin. Yɛn ja̱a̱ŋ mɛ kɔ dun a mɔm kɛ kɛ mi tɔt ŋu mi naŋ yɛ thin. Kɛ thok ja̱a̱n mi kuɛn ɛnɔ. Ɛ muɔ̱ny a liak ma dee nyɛn a liak. You know what I mean? So this is the fact. These guys are staying in your side, all of them. Okay, within seven of them, they were moving around to find out some things. And this is a sign that they are not happy. They are not happy. And when the day I turn like this, you just know I'm not happy. Yeah, other things, yes, we can play them cool, but there's that extent where you can turn into this. Don't go, okay, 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 you know what I mean? So this is it. Thank God you did not. A jɛn a kɔn ji̱ yɛrol kɛn kɛ bärɔw na. Ti yi bɛ rɛy te pany ti ba diɛ loc. Kɔn takɔ jɛlɛ te nyin kɔ ti gor kɔ la bi wä gor kɔ ti cam kɔ la bi wä gor kɛ nɛy ti kɔn ba cam kɛnɛ gaat kɔn gor kɛ nyin kɔ kuɛ kɔ disturb kɛ kor nyin kɔ ti gor kɔ. Ɛŋu? Kuɛ kɔ ba dhɔr kɛ jɛ mɛ kuɔŋ ɛn mɛ wa ŋɛny cɛ kɛ nɛ ŋɛ wut ta̱a̱ nɛ mɛ ŋɛny te ti pany. Dee loc dee loc kɛ mɛ dee na cam. Ɛ jɛn nɔ yɛn cuɔr nɛ disturb. Ko̱o̱t nyin kɔ ti gor nɛ gor nɛ kɛ geen gor nɛ geen ŋum bia gor bia nɛ bɛ nyɔk kɛ moc kɛ mɛ cak kɛ nɛ mɔ. Not touch Uncle Achiek because we are not gonna like it. A ca puɔl bi ca pial guɔp. Ku yɛn ci dhuk piny. He's okay now. He's doing his hustles. A ci lɔ ti dee luɔi wun thɛɛr. He's cashing out. He's making his money right now. But na ci puɔl riak, he can turn to this. But right now he's okay now. They are all normal, seven of them. They are in their hustles. Kɔ ka ilɔ tin paka. Kɔ ka ilɔ den kɛ lɔ gɔr ma kɔŋ a thin because the other friends, one is working at that place, ma kɔŋ a gɔr thin. And then that one is selling groundnuts that side. And uncle is also doing paka in Juba town. You see? So that is it. This is how we do it. Ajamana, thank you so much. The one recording this video for respecting us. You did not even abuse uncle. You just recorded it when you were scared. And that's why uncle did not show any sign of being wild, you know. Uncle, ci ben ba, ku dhuk cien ba. Bä thuɔ̱k thin video mɔ bɛ kulɛ explain. Min bia ŋa̱c, yɛn Nuɔr ti kɔn te kä Jubɛ. Kɛ yɛn ɛ ti kɔn in te kä around Jubɛ ti kɔn la jäl yɛn pal gaat jal lɔrä. Mɔn cakɔ rɛ mɔ cam kɛ na. Kä gaat bakɛ cam. Kä män bakɛ cam. Ram wi̱i̱ wä gaam wä kumɛ ciɛ gaak ɛn kumɛ bɛ nɛn. Ko bi gaak kɛ kumɛ. Ko kɛn bäkɛ ko ba bä cam nɛ na kɛn. Ji̱n gaat kumɛ cikɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa mi la päli gaat jal bi gaat wä niɛn jɔɔr bi gaat wä nikɛ. Ciɛ nyir kɔ la jiɛn ɛ wä bia wä hotelä. Ba jiɔ wurɛ wä bɛrɛ bi wä hotelä bi bath. Ko ta̱nɛ ni ŋuan ti bath tɔ di pany. Ta̱nɛ ni ŋuan ti bath kɛn Jubɛ. Ta̱nɛ ni ŋuan ti bath kɛn Jubɛ. Ti ca cam kɛn kukɛ lɛ gaak kɛ wä nɛ mi na bath bi na wä rual tɛn ni ti bath. Gaat yɛn ji̱ Jubɛ tiɛɛrɛ kɛ. Tiɛɛrɛ gaat. Gaat ti kɔ la jäl wa lät. Kä ci buk luny jɔw tiɛɛrɛ kɛ. Jɛn ba bi lar yɛ message in ben ba bi lar yɛ wunɛ cia ku liŋ lap yɛn. Tiɛɛrɛ gaat. Kä yɛn mäni kɔ la jay dee wä go̱o̱ri wut ruacdu ko̱ mi wi̱i̱ wut te riɛk run ci bi wen nɛ ka lar ka nɛn kä media. Ɛn wä nɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ cam kɛ na kɛn. Ci bi wee ka nɛn kä media ja̱a̱ŋ ɛ cam kɛ na. Ci bi wee ka lar wä ja̱a̱ŋ ɛ cam kɛ na. Ci bi wee ta̱a̱ gatdɛ mi yi bath ben kä media bi na ta̱a̱ gatdɛ mi yi bath nɛ walɛ kuec kɛ gua̱a̱dɛ kä gat cɛ bath rɛy Jubɛ kä gat päl yi jalɛ ji̱n ca wä käp ji̱ rol ca cam. So there is no need kɛ kɔn wä raan mi cɛ kɔn mi a kɔn mi kɛ warning na kɔn ɛ cam kɔn naath. Yɛn ɛ kɔn kuɛl ni naath bia ŋa̱c wä ba cam ni ba bä cam kɛ yɛn. Ni ba bä cam kɛ yɛn. Ni ti kɔn in bɛ kɛ Jubɛ ba bä go̱r Uncle Aciek bɛ bä go̱r kɛ na kɛ Jubɛ bɛ bä go̱r kɛ Nuɔrä. Kɛ Nuɔr cɛ la simple ba cam ba lɛ duɔr. Ko̱n ya cam ni jiö mi kuaram kulɛ cam jiö. That's mean a message ko cam jiö ba kɛ cam mana. So ma kuɛ ɛn ni dan ɛn wuri alɛ Kuɔl Manyaŋ jiö ni kɛ mɛ cia kɛ cam na ŋu wia mɛ ni jiö derɛ kɛ cam kuɛ lakin wä cam kɛ nuɔrä. Cɛ tekɛ wä yɛn bia kui̱cin wä message la bɛ kɛ yɛ kɛ nuɔk gɔlɔt. Cɛ tekɛ wä yɛn cia thuɔ̱k cia la nha̱a̱. Ɛn wä cam kɛ naath ɛ ja̱a̱ŋ guɔ̱n ɛ wä bia ŋa̱c yɛn wä bia gaat bia gaŋ kä Jubɛ. Kä bia pa̱nykun bia gaŋ. Mi la ji̱ la ji̱ kɛ thakin wä. Kuɔ̱m wɛ bi da̱ŋ kɔn a ciek kä yur rɔ̱ ŋuɔ̱ɔ̱du bia rɔ yɛ kɛ thakin ŋuan wä bia näk kɛ bɛ yi̱n a kɔn a ciek. Kɛ wä kɛn ŋuan kɛ a kɔn a ciek ni cikɛ ben ŋuan kɛ. Ŋuan wä bi jal kɛ thakin. Ra jɛ kɛ thakin rukɛ dɛ thakin tɔ rukɛ dɛ nɛnɛ cäŋ cɛ lɛ thakin mi di cäŋ ama tuɔm mi tɔt mi ninɛ bɛ jal kɛ ji̱ piny nɛnɛ. Kuɔ̱m wa bot ɛ kap kɛ ji̱ kɛ naŋ kɔla cieŋ ni bikɛ yiath kɛ thakin. Kuɔ ley lu thakin mut di jɛ la nak kɛ ley mi dan ama jɛ ma la bar kɛ ma dɔŋ di nɛn jɛ li kɛ mac. So jɛ ɛn dee lar yɛ ɛn wä nɛnɛ ɛ cam kɛ na mɔn ca ku rɛr yɛ mɔ. Kumi wiaa bal kä Jubɛ gatdu bal ɛ duundu. Ya cɛ gɔaa ni ɣöö ciɛ wi̱c mi̱th kä Bentiu. So nyɛ ruac gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dee lar yɛ kä ɣöö yɛn from today yɛn ji̱ Jubɛ ti kɔn ti a gaat kä Jubɛ ti kɔn ci raan wä kɛ ga̱a̱cdɛ. Please mëë la thiaŋ la rol gaatku. Mi cieŋ i̱ dɔɔr guäth mi thi̱n a please lo̱o̱th ni guäth mi tëë na. Yɛn mäni kɔn la wä raan thi raan cɔw bi raan wä nyuur kä bi raan gaat ba̱ny cieŋ kɛ wäär wëë go̱o̱r kɛ kuan kɛ wëë lät go̱o̱r kɔan kɛ wëë ŋɔa wä kɔa la ŋa lo̱c cieŋ kɛ thiaŋ bi gaat bi kɛ wä rol. Kɔn te rɛ pany lar kɛ nɛ wuɔn bi pɛn mi̱th naan te di. Te pany bi pɛn mi̱th nath. Kɛ mi ca ku no̱o̱nɛ kɛ media nɔ ci bi ku pɛn mi̱th na kɛ ca na jɔl kɛ moc warning. So yɛn ram mi cɛ i̱ moc kɛ warning la gɔaa nɔ bi rialikä. So nɛnɛ warning ni jɛn mi lak mi kamɛ kɔn kɔn nuɔrɛ wun nɛ ba na ba kɛ cam. So cɛ niɛw. Ɛnɔnɔ ɛ bä jiɛn thi̱n bɛ jiɔ yɛn ji̱ Jubɛ gaŋ rɔɔdun kä gaŋ ɛ gaat. So cɛ Jubɛ kärɔa wä manɛ kɛm ni kun kä Uganda kä Kenya gaŋ rɔɔdun gaŋ ɛ gaat. So ni ti kɔn tekɛ. Ɛ Giɛr Nyaŋ nɔ cɛ thuɔ ma kä mi cɛ lar jɛn mi la lo̱c rɔ la ley ma Giɛr Nyaŋ mi di na la bi disturb. Kä mi lar jɛ la lo̱c rɔ la bi ley cɛ lar kɔn mi a ŋɛny bar lo̱c ley thok ja̱a̱n ci nɛ kulɛ bɛ kui̱ nɛ ma. Ma ŋäc ŋä bɛ ŋa̱c thok ja̱a̱n. Ram mi cɛ lar ni kɛ lɛ bɛ ŋän mi ŋɛny te pɛn di lo̱c ley. Ɛ ma di lɛ bɛ no̱ŋ te ni la kap kɛ ley kɛn kä jɛn cɛ lar ŋän mi ŋɛny bar lo̱c ley. Yɛn ja̱a̱ŋ mi ca mɛ na ma Giɛr Nyaŋ ma derɛ la tɔ̱ kä yɛn cia ku lanɛ kɛ media yɛn lɛ lar kɔn ma. Dak kɔ cä ni yɛ kä ca wä ja̱a̱ŋ cam kɛ na kä yɛn cam na lar yɛn kɔn cam kɛ na lɛ kɔn. Lar yɛn bia loc kɛ ley ba mɛ a ŋɛn bä loc kɛ ley bi ŋu lɛ mi ley ma bi na cam kɔn ley cam ni ran. Ci rɛ bi mɛr wä ni mɛ nɛ gal ni tɛ ni kap kɛ ley ti ram di ley yɛn kɛ jɛ kɛɛl cäŋ bɛ lɛ ni bɛ lɛ ŋu. Ley kä ŋi̱ yɛ ley mɛ wä rɔɔdɛ na wä cam ma cu na mɛr Giɛr Nyaŋ. Nɛnɛ ŋa̱c jɛ wä cɛ cu puɔ̱nydun cia lo̱k wä ca duɔɔrä ci garɛ mɛ cɛ bɛ lat kɛ wä cɛ ŋɛ̈ny uncle Aciek kɛ jäl ɛ kär Jubɛ kɛn ɛ gaat man bäkɛ kɛ wä ba na bɛ cam ɛ kɛn. Ŋɛ̈ny ithin ɛ ruacdu mi go̱o̱rä ji̱. But what I know so far ɛ wä cam ɛ na yɛn ja̱a̱ŋ ɛ mɛ very normal ca lat garɛ yi̱ rol ɛ wä nɛnɛ cam kɛ naath ɛ kɛn. If you have a doubt, listen, Giɛr Nyaŋ nyɔɔk kɛ liɛŋ ɛn gat muɔɔr. Very careful ya jamana, asma kalam ni na yurol bakul nas. Beglib marfain. Itu keda asma kalami da, u share it. Lanu to nas Juba kaman lo ya ra, baden ma tagul yali ra. Ma arfin ya ra wen, ma arfin ya fat wen. Cɛ muny na scare ure. Cɛ muny na scare thuɔ cam ana yɛn ja̱a̱ŋ. Ma igulu ba na gad nagulu kun zaman, Denga bakul nas, bigul la, la, Denga ma bakul nas, itu nas Juba. Asma kalam da kwes. Be Arabi basit. Asma kalam da kwes. Asma zol da gad igul shunu. Ana baraja lekun wara. De le Junubin kulu. All right. It's Mari Worldwide, one of the guys down here. Actually, I'm not happy seeing Uncle Achiak today in the streets of Juba. Maybe something has gone wrong. They are very annoyed. Because toko ci ben tɔŋ ɛn kɔ ci luel that Uncle Achiak ɛ ci puɔr yak because kek a tɔ Juba tɛn they are seven. A lui paka lɔk dee custom. You like in a very long new side. Now we're thinking, we decided to turn into this to come and find out some things, to see if there's someone. Azol de gal lekum innu fi zol ismu Uncle Achiak. Fi zol ismu Uncle Achiak. Azol de ja zalan. Lanu nihna fi Juba nas ketir bitkallamu be isimna fi Juba, bigulu innu Denga bakul nas. Fa ashan kida Uncle Achiek bigi zalan ja fi Juba. Wal muzail Uncle Achiek aktar haja, al muzailu huwa inu lo ligo haja sagayir hum akalo, lo ligo zol akalo be no galat, nas bi jutu bi gulu wallahi Dinka akal nas, wallahi Dinka, wallahi fi zol rah, wallahi fi zol rah. Kalam da hum ma mabsutin minnu. Kalam nas bi kalam bi gulu fi zol rah da hum ma mabsutin minnu. Lazim nas yaskutu bas yakulu nas kida. Fa itu nas Juba, amlu hisabkum fi kalam da, amlu share le video da. Astamalu lo kwes, lo ma fahim tarfu tan Dinka ana bafassiru lekum. Lebel wa ham. But you guys have survived. Cin kɛ rɛy ca luɔy in. And his friends, they were also that side of Kɔk Acal Lɔŋ News, Adi Mia Saba, two were there. But yen Uncle Achiek a ci ben airport road ten to come and find out something. Now this is it, ajaman. Wek kɔc jɛ gɛ wek jam always that kɔc jɛ rula kɔc cam, kɔc jɛ rula rɔ lo̱ ka ŋuɔth, they turn into hyenas, lions. It's not a lie. Yes, we do that for some reason. Na nɔ ku cuɔ jari ira pay something we are tired of, we can turn into that. Because Uncle Achiek nɔ ci man, because of Achiek ba dere ni kɔn media a lot. People are trying to disturb us a lot on media, disturbing us everywhere, every corner. Anɔŋ ba̱ny kɔn thi, nɔŋ ka thi cam kɛ, they disturb them. Now, this is one of the reasons why Mister Uncle Achiek Achaŋ Aŋol is Gal kä thi ni cam di be, ya jamana, gal kä thi ni cam. That mean lo akal haja sagayir, ya lo akal lo zol sagayir wala akal lo haja, nas kulu bi jutu yugul le zol de ya le haja, fi haja raha akalo, shan kida hum zalanin min kalam de, le hum yugulu na akalo nas. E kä thi da, da haja sagayir lo liga be no galat. Ya lo akal zol. Yani haja sagayir bi gulu akal zol. E kä thi ci yok. Yani haja sagayir lo hu ligaw. Yani that mean mecɛ metɔt mecɛ jɛ. Bi na ŋɛny. Ɛŋu dee duɔr camɔ? Ɛŋu dee na camɔ? Nɔn lokɛ jɛ kɔn. Cɛ wee kä thiin mi cɛ jɛ. That mean nɔnɔ, ɛ mi cɛ jɛ. Not happy. Uncle Achaŋ Aŋol is, his father is from Chech Manyera, the mother is from Awerial. Ɛ muɔny Aliap, ma dee nyan Aliap. You know what I mean? So, this is the fact. These guys are staying in New Side, all of them. Okay, within seven of them, they were moving around to find out some things. And this is a sign that they are not happy. They are not happy. And when the day I turn like this, just know I'm not happy. Yeah, other things, yes, we can play them cool, but there's that extent where you can turn into this. Tɔŋ o kɔc yɛrul, you know what I mean? So this is it. Thank God you did not touch Uncle Achiek because we are not gonna like it. A ca kuɔt bi ca pial guɔp. Ku yɛn ci dhuk piny. He's okay now. He's doing his hustles. A ci lɔ ti dee luɔi wun thɛɛr. He's cashing out. He's making his money right now. But na ci puɔr yak, he can turn to this. But right now he's okay now. They are all normal, seven of them. They are in their households. Kɔ ka ilɔ tin paka. Kɔ ka ilɔ den kɛlɛ gua. Ya Junubin, nas de hum gal hum saba hasa haliyan gaidin fi al jahizin al bakulu fi nas. Yani da haja hum bakulu fi nas tabiya, da haja hum gaidin yamulu. Cam kɛ nas ne wä ne kɛn. So jɛn di lat yɛ wan bä pethin cɛ bi wä lɔŋ. Cia liŋ Uncle Achiek. Ɛn ɣöö jɛn cam ɛna. Kä jɛn cam kɛ naath kɛn. So cia jɛ liŋ kɛ thok Nuɔrä kä cia liŋ kɛ thok Jalabni cɛ mi tɔt cɛ la thi̱n. Ji̱ Jubɛ mi ca duniɛn ku go̱r ba liŋ kɛn mi go̱r ji̱ Jubɛ ɛn ba ku jɛ kɛn ji̱ Jubɛ. Ɛ ji̱ kuɛ Jubɛ. Lap juri kɔn kä mi cam kɛ naath kɛ kɛɛl bä kä bi ku la Uncle Achiek mi kɛn diaal. Let me go to the second message. Duŋ kɔŋ cuɔr a lɛy. La thiec kä ŋa? La thiec kä ŋa a ba̱ny? احنا ثلاثة نساء. Duŋ kɔŋ cuɔr a lɛ a jɛnɛn. لأنه في ناس فصيحين شديد بالعربي. فعلا يا أخوان، أنا مبسوط جدا إنه أنا رجعت في أعالي النيل. يوم داك في الطيارة، لما ركبت الطيارة، أنا ما زعلان مع أي زول ولا غيره، لأن أنا بعرف إنه الناس بغيروا. أنا عارف الناس بغيروا. هسه القرار بالليل، قرار رئاسة الجمهورية، قرار بتاع رئيس الجمهورية لازم يحترموه يعني. وأنا ركبت الطيارة الصباح وأنا مشيت. لكن في الطيارة أنا أقول لكم أنا برجع. أنا ليه نقول أنا برجع؟ Bɛ ka cuɔ̱ŋ a wanɔ bɛ explain min kualɛ moc jɛ play. Cɛ wen ɛ nɛ ŋän mëë danɛ ca ŋä woc. Mëë ca ŋä woc ca ŋä jiɔ ji̱n bi wä. Ŋän cä kɔrɛ ti yär cɛ ŋa̱c wä kuäär ɛn raan derɛ woc. Kɛn raan dee nööŋ. Cä kɔrɛ ti yär cä wä ko cä garar kuar cɛ respect cɛ luth. Cä jiɛɛn cä loc jɔw cä loc Jubɛ. Wä wek kɛ ŋä cɛ kulɛ jiɔ yɛn ni yɛ ti ŋän bä wä bä wä luny jɔw. Cɛ kɛ jiɔ ŋän bä wä bä wä luny jɔw cɛ jiɔ ni yɛn ni yɛ ti. Kä mëë jiɔ ni yɛ bä wä bä wä luny jɔw. Ɛ wä lar yɛ tɔɔt ɛ danɛ cä la̱t. Thil ram biɛ luäŋ kɛ länɛ. Länɛ tɔɔt ɛ ɣöö di ɛ ɣöö cɛ Nathɛr, cɛ Bo, cɛ rɛy Ji̱käny cɛ waŋ, cɛ Pangak cɛ waŋ. Ɛ jɛ la̱r mi tɔt. Jɛn kulɛ ben ŋäran ba bɛ kuën jɛ. Ɛ jɛ la̱r mi tɔt. Mëë cɛ la̱t. Ɛ la bi ɣöö cɛ Pangak cɛ waŋ, cɛ rɛy Bintiɛw cɛ waŋ, cɛ rɛy Lɔkä cɛ rɛy Nyɔk Wen te rɛy Pany thil ram biɛ luäŋ kɛ länɛ biɛ la̱t ni jɛn. Kɛnɛ wä lony kɛnɛ kɔn ba la̱t kɛn wä nɛnɛ ba nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ na. Ko lar ɛmɔ kärɛ ni thu ba nyɔn kɛ luc ɔ bɛ bɛ thu ko thil ram biɛ luäŋ kɛ länä. Ɛn ɣöö ba ji̱ Nathɛr ba kɛ na kɛnɛ ji̱ Koobɛ ɛ kɛnɛ ɣöö ji̱ Pangak ba kɛ na thil ram bikɛ luäŋ kɛ na gɛr jɛn kɔaŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ wä lony. And that's the message in lat ɛn ɣöö ba ŋä nyɔ luc ɔ ko ŋä yɛ jɛ bɛ dämarɛ cɛ lɛr kɛ Ji̱käny bɛ bɛ nyɔ länä. Ɛ lap däk cɛ däk ni Ji̱käny bɛ ŋor bɛ kulɛ bɛ continue ko thil ram biɛ bɛ luäŋ. And that's the theme of the message. Yɛn Ji̱käny liɛŋɛ jɛ gɔaa mäni ji̱ Pangak mäni yɛ Lɔw. La bi wä lat dee jɛ kɔŋ cuɔr ala mi luɔ̱c kɛ yɛ jɔw. Ɛ mëë tɔt dee cɛ la̱t cɔl ɛ jɛ mi tɔt. Ɛ la bi wä cɛ na ca na Bo ca na diaal jiɔ cɔl ɛ jɛ mi tɔt. Ɛ ni̱n di̱i̱t ŋotdɛ. Ɛ la bi wä ni̱n di̱i̱t in kulɛ ben jɛ te ti pany. Ŋotdɛ kär ni tuɔɔk. La bi wä ni̱n di̱i̱t in bee kɛ jɛ mëë bee kɛ jɛ ni̱n di̱i̱t yɛn ŋotdɛ cɛ la̱t ni mi tɔt. La bi wä kɛnɛ wä lony. Ɛ wee ŋä ca waŋ rɛy Lɔkä ca waŋ ni Pangak ca waŋ ni rɛy Ji̱käny. Ɛ jɛn ɛ ŋot kɛ thim ya lɛlɛ kɛn jɛn ɛ kɛn ɛ mi tɔt. Ɛn tääni ca ku luɔc jɔɔk kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈c. Kɛ wä bɛ mi di̱i̱t bä la̱t. La bi wä mi wiaa wä niɛn yɛn Ji̱käny. Cakɛ bi päl ma juac lar kɛ wä luny ci nɛk bi päl ma juac ma det ku ma päl anɛ kun. Luɔt ɔ yɛn ji̱ Pangak mi wiaa wä niɛn. Yɛn ji̱ Pangak mi wiaa wä niɛn. Amäni yɛ Lɔw mi wiaa wä niɛn. A ko̱r ɛmɛ cia tɛɛr ɛ kɔakɛ lɔ jun kɛɛliw. Ko̱r ɛmɛ anɔ mɛ nɔ mi jakä luc ɔ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈c kɛnɛ wä lunyɛ. Ba bä tim ni yɛ. Very frankly jɛn ɛn cɛ lat ko jɛn ben ram ba bɛ lat nɛ jɛ ko ŋän cä lar ca video play lɔ la mɔ video play. Tɛkɛ mɛ ŋa̱c yɛn ɛ kua video play ɛ ɛn wä nɛ what is the reason kua play nɛ video. Ca play video kɛ liw ti mi la ranɛ mi la ranɛ ŋän dɛn kua jɛ analyze. Kɛ duɔpɛ cɛ moc analyze nɛ wä run ɛn wä min latdɛ ɛn kɔaŋ cuɔr a lɛ jɛn mëë danɛ ka tim kɛnɛ wä lony ba bɛ tim ɛ kɛn. Ɣöö la bi ɣöö te di pany mɛ yɛn nɛ ku cɛ ben kɔaŋ cuɔl ɛ cɛ gua̱dä pany. Canɛ tëë ko̱r a ko̱r mɛ canɛ nyieny bɛ kɔn thuk ko jɛn bɛ bɛ tim ni mëë danɛ cɛ la̱t. Bɛ kɛ kɛ ɣöö mëë danɛ cɛ la̱t ɛn kɔaŋ cuɔr a lɛ bɛ bɛ thuk. Bɛ kɛ ɣöö dhɔr bɛ bɛ de bɛ bɛ nyɔk weŋ bɛ ku waŋ mɛ juac ko ya kɔn jiop a waŋ cakɛ päl ma pɛlɛ anä kɔn. Mëë danɛ nyieny kɛ ko̱r kɛn a ko̱r tɔt ni dan te di pany cakɛ päl ma pɛlɛ anä kɔn. Nyɔa jɛ liɛŋ. Kɛ ɣöö pal rɔ piny kua share in video, share jɛ kɛ mɔŋ kɛ thɔm, share video mɔŋ kɛ thɔm. ده العمل هذا وكده لو كان في SPLA نفس الشيء قاعد يحصل لي الكلام ده. أي كلام ده كان قاعد فوقه وغيره فوقه. زول تاني بيجيبوا ده إلى يرجعوكم تاني في محل الكلام. عشان كده بنادو زول ده بكتبوا سيديا. ده شغل أنا قاعد أعمله. أنا زول عندي صبور شديد. لكن ده شغل بتاع السياسة. أنا جيت لقيت ده شغل بقى فرق كبير خالص. عنده فرق كبير لأنه السياسة يعني بيقتل الناس. السياسة بيخرب البلد. لو نظام بتاعكم مختلف، بلد بتاعكم بيختلف. بلد بتاعكم بيختلف. وانتوا عارفين لما نحن جينا يوم ده هنا مع جنرال جونسون وولن قاعد هنا، رسلونا من القيادة هناك عشان نرجع نغير الجيش بناسنا. وأنا قاعد أقول لكم، وما وشغلوا كمان جاي من بيجاكا، من تونيا، أكادا، هو. لكن أنا بشكركم لأنه أنتوا صمدتوا. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛnɛnɛ kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p bia liŋ. Cɛ wee nɛnɛ mëë cakɔ nööŋ kɔn ɛ wuluny kɛ ɣöö dɔ̱ŋä jɛ la̱rä jɛ lɔc nɛɛni kɔn ba liŋ kɛ marmarä. Cɛ wee liɛŋä jɛ ɣöö mëëdan nɛ cakɔ ben kɔn ɛ wuluny. Cakɔ go̱r ɣöö nɛnɛ bakɔ mëë la̱r kɔ bakɔ bɛ la̱r. Ma cakɔ bɛ la̱r ɔ. Mëë ben ɛ mëëdan kɔn ɛ wuluny. Mëë ben ɛ mëëdan kɔn ɛ wuluny. Ci Magath tha̱a̱ŋ ti ŋuan cikɛ pɛn kɛ ko̱rdan jolɛdan. Mëë kual ɛ kɛn ci Magath tha̱a̱ŋ cikɛ pɛn. Magath tha̱a̱ŋ diaal mëë cikɛ pɛn. Including ɛ Wuac kɛnɛ mɛ kɛnɛ Tuŋɛ Lap Tuŋja. Including Magath tha̱a̱ŋ tɔ̱kiɛn ci na thieenä kɛ min cɔal ɛ Baliɛt. A jɛn ɛn guäth ɛmɔ ca dee ca kɔ nyɔk rialä kä dee mi di̱i̱t kɛ wuluny. Ɛ Magath tha̱a̱ŋ dee ŋuan te ci pɛn. Ca kɛ nyɔk lo̱c, ba kɛ nyɔk lo̱c thi̱n kä bia mäckiɛn liŋ. Ba kɛ nyɔk lo̱c thi̱n kä bia mäckiɛn bia kɛ liŋ. Lap wä ko̱r jɛn ɛ benä. Mɛ cɛrɛ kɛ mëëdan ɛ kɔa lɛlɛ kɛn mëë bäkɛ kɛ ba burä mëë jiɔk ɛ naan ɛ nɛ ba mäc wä thol. Ko̱r jɛn ɛ benä kä ko̱r bia nyieny kɛ naath. Kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈c bɛ kɛ ɣöö mëë ca la̱r kɛn kɛn wuluny ba bɛ ti̱m ɛ kɛn. Bɛ kɛ kɛ ɣöö mëë a la̱r kɛn ko̱ cɛ kɔ la̱r clear ɛ jɛn. So ɛn ta̱a̱ di mɛ min bia ŋa̱c yɛn jiay ɣöö kä bia ŋa̱c yɛn White Army. Cɛ kɛ ji̱n ka̱a̱ŋ makanɛ kɛ gaat muɔɔrä diaal kä bia ŋa̱c yɛn jiay ɣöö kä bia ŋa̱c yɛn White Army. Cia tɛɛ ko̱r mi cia dee lɔ̱ŋ. Kä rial rɔ̱ kɛn tädi. Especially ji̱ ka̱ŋ makanɛ yɛn gaat muɔɔr mi cia dee lɔ̱ŋ rial rɔ̱ kɛn tädi pa̱ny. Rial rɔ̱ kä cia tɛɛ ko̱r. Mi cia dee wee mi danɛ ci gat cɔal ɛ Dɛŋ Wä lar ni ci na bi nyieny cia lɔ lɔ̱ŋ ka yɛnɛ. Tääk kɛ pilat pa̱ny ca kɔaŋ kun ɣööŋ. Jɛn ɔn te pa̱ny cɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Bɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ bia maath kɛ kɔaŋ bɛ lɔ juny jal. Cɛ ben ɛ kɔaŋ, kɔaŋ in ŋuɔ̱ny, kɔaŋ in gɔaa mi ŋuɔ̱ny mi thi̱i̱p la yuɔr rɛ nhial nɛnɛ mi la dɔp mi la ca mi kibrit bi dɔp. Jɛn kɔaŋ in ya nɛn ɔ. Kɔaŋ in cäŋ ca mi kɛ thi̱i̱p bi rɛ dɔp. Lɛp kɔaŋ in car in jiɛ in nan in kɔaŋ in car in jiɛ min jiɛ mi kɔaŋ in car in jiɛ jɛn in ya nɛn ɔ. Ɛn ta̱a̱ di pa̱ny cɛ ben kä yɛn dan cɛ bɛ ra lɛ kɔaŋ in bo̱r ni dan cäŋ mi nyieny ni kɛ kɔaŋ in bo̱r. Cɛ ku bɛ ra lɛ palɛ kɔaŋ in car. Ɛn ëëdan ɛ kɔaŋ ëëdan ëë tekɛ kɔn mëë nyieny ni kɛ jɛ ɛ kɔaŋ in bo̱r ni dan. Ɛ kɔaŋ in bo̱r la math kɛ mi la biɛm kɛ ni dan ni nyieny kɛ kɔn ta̱a̱ di ni ci ben ɛ kɔaŋ in car. Kɔaŋ in car in bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma juay. Kɔaŋ in car in bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma det. Kɛnɛ wuluny. Kɔaŋ in car in bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma det kä bɛ kɛ yɔ̱ŋ ma juay. So mi cia isap dun mol yɛn nuɔrä bikɛ yɔ̱ŋ ma juaykun. From Lɔw, Jikäny, Ji̱ Pangak. Ko̱r mɛ mi wiaa go̱r bia param kɛl. Ciɛ mëë cia kɔ lɛl mëëdan. Mi wiaa but nɛnɛ kɔaŋ ɛmɛ, kɔaŋ ɛmɛ bia pal Jikäny ba math Jikäny bɛ Jikäny yɔ̱ŋ ma juaykiɛn. Kɔaŋ ɛmɛ cuɔrɛ jɛ päl Jikäny math ni yɛ kɔn diaal kɛɛl ɛ kɔaŋ ɛmɛ yi ben kɔaŋ ɛ car ɛmɛ go̱r ni jɛ banɛ yɛ. Kɔaŋ ɛ car ɛmɛ yi ben ɛ go̱r ni jɛ banɛ yɛ ɛ kɔn da̱ŋ diɔ̱k Pangak, El Kubra. Jikäny kɛɛliw El Kubra, kɛ Lɔw El Kubra. Gua̱thdan diɔ̱k ɛ ti, mat rɔɔdun. Mat rɔɔdun banɛ kɔaŋ banɛ yɛ. Ca bi la guec kɛ Jikäny bɛ tuɔɔk Jikäny, ca bi guec Lɔw yɛ tuɔɔk kä Lɔw, ca guec ji̱ Pan yɛ pɛr, cɛ tuɔɔk ji̱ Pangak. Kɔaŋ ɛmɛ banɛ yɛ kɔn diaal. Yɛn ji̱ Pangak, pal wä la tuɔɔk Jikäny bia bi wä nɛ kɛ dɔɔr, ɛn te ni pɛny lɛl ɛ plan mɛ gɔaa yɛn garä. Mɛ kɔaŋ ɛ banɛ wä yɛ kä Makal. Kuɛ yɛ päl ɛ wä dan Jubɛ, kuɛ yɛ päl ɛ wä dan rɛ ja̱a̱n banɛ wä Bo̱o̱r, lɛl ɛ bä yɛn ɛ kɔaŋ Makal, kɔaŋ Makal banɛ yɛ. Kɔaŋ Makal yɛn jɛ yɛn a i̱ ɣöö, yɛn ɛ White Army, kä Pangak, rɛy Lɔkä, kä Bentiu, kɔaŋ wanɛ yɛ. Liɛŋ aŋä gɔaa message ɛmɛ cɛ lat yɛn diaal, kɔaŋ wanɛ jɛ yɛ. Mä kanɛ yɛ kɔaŋ bɛ kɔn yɔ̱ŋ, banɛ yɔ̱ŋ kɔn diaal ma juay, ma det, ma ɣɔk, ma ŋu, ca lar kɛnɛ Wuluny i̱ wä nɛnɛ, thim ba päl ɛn dhɔru, te pɛ kɔaŋ jɛ bɛn jɛn ŋɔa diaal bäkɛ yɔ̱ŋ. Wuluny mi dan jɛn ŋɔa diaal bäkɛ na ma det, ma pɛlɛ̈nä, ma ŋu. Ɛ kɔaŋ ŋɔa diaal bäkɛ bɛ yɔ̱ŋ yɛn diaal ma detkun ma ɣɔ̱kun bɛ yɔ̱ŋ yɛn diaal. Ɛn ɛ bä mɛ argi. Ɛ kɔaŋ in car in car in col ɛ cuc. Ɛ kɔaŋ ɛ bä mɛ ɛ kɔaŋ in car in col ɛ cuc cɛ ɛ kɔaŋ in bo̱r kɔaŋ ɛ mɛ ɛ kɔaŋ in car. Kɔaŋ in bo̱r ma thal lɛl kɛ jɛ kɛ dirɛ lɛl kɛ jɛ kɛ bɛl ba bim gɔaaɛ. Kɔaŋ ɛ mɛ ci ben ɛ kɔaŋ in car. Kä ciɛ kɔaŋ in car nan kɔaŋ in thal kɛ kɛ bä lanä ɛn ɛ kɔaŋ Uganda mi la näk ɛ Morocco. Kɔaŋ ɛ mɛ yi ben kä yɛ mɛ mɛ ci ku pay ben ɛ walɛ mɛ mɛ ɛ kɔaŋ in jieen an ɛ Uganda. Cɛ kɔaŋ mi gɔaa kɔaŋ la thal yɛ bilith thiek ni thal yɛ ŋuɔ kɔaŋ jiɛn an mi la yur kɛl bi thoŋ. Ɛn kɔaŋ ɛ ci benɛ. Ɛ kɔaŋ ɛ ci benɛ. Ɛ kɔaŋ mi go̱o̱r guɛy kä ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ɛ kɔaŋ mi go̱o̱r guɛy kä Lɔw. Ɛ kɔaŋ mi go̱o̱r guɛy kä ji̱ Käny kɔaŋ ɛmɛ kɔn an diɔ̱k ba rɔ mat. Ɛn kɔaŋ ɛmɛ mi ka̱n rɔ mat. Bɛ kɔn jiɛ go̱o̱lä. Kulɛ ɣɔaa ni kɔaŋ ɛmɛ ɛ kɔn cɛ ni go̱o̱lä. Jɛ ci la wä bɛ Lɔw ni banɛ wä nyieni ni Lɔw. Bɛ wä bɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak ni banɛ wä nyieni ni ji̱ Pa̱a̱n Gak. Bɛ wä bɛ ji̱ Käny ni banɛ wä ba rial kä ji̱ Käny thram kɛn ba pal jɛ. Ɛ cäŋ ɛ kɔaŋ mi kubai kɛl. Yanɛ jɛ kɔn dial kap ti kɛn banɛ yɛ kɔn dial ku kubai bɛ dɔŋ thar dɛ kubai ni nyin wan. Ɛ kɔaŋ ɛ car mi. Ɛ kɔaŋ ɛ car mɛ go̱o̱rä banɛ yɛ kɔn dial ca bi yɛ ram kɛl. Ci bi guiy ni ji̱ Käny kärɔadɛ. Cuɔ̱n jɛ päl ji̱ Käny kärɔadɛ kɔaŋ ɛ car mɛ. Wanɛ jɛ yɛnɛ rɛy ma kalɛ kɔaŋ ɛ car mɛ. Ɛ jɛn ma thin lar yɛn nuɔrä kä diɔk la gua̱th da̱ŋ diɔk ti cä lar ti. La ji̱ Pa̱a̱n Gak kɛ Lɔw kɛ ji̱ Käny. Go̱o̱rä bia nyuur bia rɔ mat go̱o̱rä kua̱rkun go̱o̱rä bia nyuur. Kanɛ thurɛ nɛ kun kɛ thalpun kun ji̱ peny bia ruac kɔ gar i̱ yɛ kɔaŋ in car jɛn ci benɛ. Ɛ banɛ lɛl di wanɛ Makal banɛ wä yänä kɛ Makal jɛn bi kɔ luäŋ. Kɔaŋ in car mɛ wanɛ yɛ kɛ Makal. Yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak liɛŋ ŋä cuɔr guic ni ɣöö ɛ tɛkɛ mɛ mi tekɛ tuŋ ɛ tɛkɛ ŋa kɔaŋ mɛ wanɛ yɛ kɛ Makal. Yɛ Lɔw kuɛ Mabor puɔ̱nynɛ ciɛ wä ba pälɛ Mabor. Yɛ Lɔw wa mi go̱rä Mabor bɛ wiɛ kɛn nɛ kä wanɛ kɔaŋ yɛ kä Makal. A tha̱a̱ŋ ŋuanɛ jɛy kɛ ɣöö yɛ Lɔw ŋuan yɛ Lɔw gɔw yɛn ci Kuoth jɛ moc kɛ ɣöö gɔw yɛn. A da̱a̱ rɔ a tha̱a̱ŋkun kɛ guɛy garɛ ti tha̱a̱ŋkun kɛ wä kä a wa kɔaŋ wa yɛ kɛl kä markɛ rɔ ji̱ Käny. And then ba bi tha̱a̱ŋ na rɔ mar ji̱ Pa̱a̱n Gak banɛ kɔaŋ banɛ bi yɛ. And that's my message in ben raar kɛ duŋ kɔŋ. Kɛ duŋ kɔŋ kɔaŋ yanɛ jɛ. Kɔaŋ wanɛ kɛ jɛ kä Makal. Cɛ kɔn bi lɛ bä yɔŋ dhɔran. Kuanɛ wä yɔŋ kɛ kɛɛl kä Makal in ja̱a̱ŋ kɛnɛ in ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛ tɛ̈t kɛ jɛn kɔaŋ. In ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛ tɛ̈t kɛ jɛn kɔaŋ kuanɛ wä yɔŋ kä Makal kɛ Makal ɛ capital an kɔn ja̱ Upper Nile. Ci ɛn Juba lɛ wä thi̱n cäŋ kɛɛl. Kuanɛ yɔŋ ni kɔaŋ kä Upper Nile Kubra. Wanɛ kɔn diaal. Wanɛ Upper Nile Kubra. Banɛ kɔaŋ wä jiök kɔaŋ jakɔ ben. Mä yɔŋ ni kɔn bɛ kɔn wä yɔŋ kä Upper Nile banɛ kɔ wä yɔŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ wuni. Wä ni rɛ ja̱a̱n kɛnɛ tɛ̈t banɛ wä yɔŋ kɛɛl kɛ. Kɔn kɔaŋ ɛmɛ wä ba math kɛn ba kulɛ bä näk ni kɔn cɛ gɔaa. Ɛ kɔaŋ ɛmɛ wä ba nööŋ ɛ kɛn ɛ kɔaŋ ɛmɛ a nööŋ kɔaŋ cuɔr a lɛɛc bɛ a nööŋ kɛn ɛ bɛ kɔn kulɛ bä yɔŋ ɛ. Kuanɛ wä yɔŋ ni kɛ kɛn kɔaŋ. Ba wä ŋa̱c kɛn ɛ kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ wä rɛ mi ɛ wä rɛ ja̱a̱n la yɔŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä yɔŋ ɛ tɛ̈t. Naŋ nɛ jɛ kɔaŋ ɛmɛ kɛ wä yɔŋ. Ɛn kɔaŋ puɔ̱nynɛ mi ca ku nööŋ kɛ ɛ kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kuanɛ jakä bɛ yɔŋ ni kɛ ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈t. Jɛ ci kɔn yɔŋ. Kɔaŋ ɛmɛ riet ni jɛ kɛ jɛ la kɔaŋ mɛ bi la kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi yɔŋ ni kɛ cɛ bi yɔŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bi juɔc ni nuɔ̱ɔ̱rä jɔɔr. Cɛ bi juɔc ni nuɔ̱ɔ̱rä jɔɔr. Kɔaŋ ɛmɛ a jɛ wä juɔc ni kɛn ja̱a̱ŋ jɔɔr kɛn tɛ̈t. Kɔaŋ ɛmɛ a jɛ wä Upper Nile wä dä cɛ bi lɛ bä dä ni Nasir cɛ bi lɛ bä dä ni Pa̱a̱n Gak cɛ bi lɛ wä dä ni Loŋ Cuk. A jɛ wä dä ni puɔ̱nydɛ kä cɛ bi dä ni Köpɛ. Ɛ kɔaŋ ɛmɛ a jɛ kuɔ dä ni rɛ ja̱a̱n kɛ rɛ tɛ̈t. Wanɛ thi̱n kɔaŋ kap ni jɛ wanɛ tha̱a̱ŋ ni thɔŋ jɛ yi bä kɔn kɔaŋ jiɔt kɔaŋ banɛ bä math ni rɛy Nasir. Sorry, banɛ bä math ni rɛy Makal. Banɛ jiɔt kɔaŋ cɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ni wanɛ jɛ math ni rɛy Makal kɔaŋ. Ɛ jɛ ni ben bap lar yɛ kɛ duŋ kɔŋ. Cɛ ruac yɛ kä diɔk yɛn ɛ kɔn cia ben ci thaadä cɛ wee mi wee kɛ thuɔ. Cɛ yɛ jiɔt nɛnɛ kɔaŋ wanɛ jɛ math kä Makal. Ɛ kɛl cɛ yɛ jiɔt nɛnɛ ya kɛ liet cikɛ bä rɛy Jubɛ. Yɛn gaŋ ɛ gaat diɔk yɛn gua̱ndi̱t kɛ dɔŋ dee luɛŋ ni jɛ ko assassination diaal cikɛ fail. Assassination diaal cikɛ fail. Ci dɔ̱ŋ ni ba luɛŋ ni jɛ. So luɛŋ cuɔn jɛ wuc kä cuɔn ɛ bo̱o̱t Kuoth ɛ thi̱n kɔn Kuoth banɛ luäk kɛ gaŋ. So kɔn Kuoth banɛ luäk kɛ gaŋ. Gɔaa ni gua̱ndi̱t banɛ jɛ guic kä banɛ luäk gaŋ banɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱ndi̱t ba luɛŋ ni jɛ kɛn ko assassination ni kiɛn diaal. Canɛ kɛ ŋa̱c kä guɛy ni kɛ nyin ko̱r ni ci bɛ ben ko ŋa̱c kɛ ko̱r ɛ kɛn. So kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti bɛ maŋ, ti bɛ ŋäraar. Kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti bɛ ŋäraar. Kɛl ɛ duŋ kä wunɛ gua̱ndit guɛy nɛ assassination dɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ la lueŋ. So guɛy nɛ lueŋ kɛ lueŋ ɛ jɛn ci tekɛ first priority pa mi ci bɛ nhial mi ci tekɛ first priority kä kɛn ja̱a̱ŋ. Rɛwdɛ ɛ duŋ kä wunɛ nɛ, ɛ duŋ kä ja̱a̱ŋ ti jɔt cam ŋä na rɔ Jubɛ tɔ. Tɔ go̱r ba nuɔk cam ŋä nuɔr cam ga nuɔr tɔ go̱r ɛ guɛy mi gɔaa kä yɛ yɛn ji̱ Jubɛ kä guɛy rɔ gɔaa kä tiɛɛr rɔɔdun kä la ga duel kun ɛ gɔaa. Duel wä mi ŋäc jɛ thilɛ bap. Please nɛ walɛ go̱r ɛ duel mi te bap kɛ wä go̱r bap. Bi kula gä duel wä. Kä duel wä mi ti tɔ̱ kɛ wäär munä ku kɛ mi ti kɛ munä kɛ tɔ̱ kudu. Cäŋ ci wun wä bi te mac. A ra la go̱r munä ku mi la yath nɛ kɛ munä wan let la juɔc kɛ munä. Go̱r rɔɔdu munä kɛ ca turä. Ti bi niɛn kɛ ji̱ bi kä dääp bi tha̱a̱ŋ yɛn kueŋ tha̱a̱ duëël bi tha̱a̱ŋ yɛn kueŋ thuk duëël bi tha̱a̱ŋ yɛn kueŋ tɔ̱ ji̱ kɛɛl ikolä tin ca tuut aŋuan. Kuɛ mi ta̱a̱ Jubɛ te pɛn jɛ tɔ̱ ca tuut aŋuan. Dee kɛɛl kueŋ yɛlä duëël. Dee kɛɛl kueŋ thuk duëël. Dee kɛɛl kueŋ jɔw dee wänɛ mɛ dee rɛw tɔ̱ kɛ ŋä kolä kuɛ mi wɛɛŋä wä ŋakä kä mɛ tëë kolä mɛ ciɛ cɛ ca kuɛɛrɛ gɔaa cɛ ŋä yɔc yɔc ŋä thuk duëël. Dee kɛɛl pur thuk duëël dee ŋut dee yu jɔaarɛ jɛ. Kä mi cɛ käp ni ŋä cio̱k kä yɔc ŋä cio̱k kä dee yɔr. Kä wee käp ni ŋä tet dee go̱r ɛn dee cieŋ wa war duɔ̱ɔ̱r tin dee dee gäp dee yɔr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi ti kɛ ti ŋuan i̱ tiaal a gɛy dee gua yɔr di raan. Lakin mɔ kɛl ɛmɛ ya wä ɣaar tëëdu cɛ pɛ̈ɛ̈c ci thi duɔ̱ɔ̱r. Tɔ̱wä munä. Ɛmäni mun di kɔn la yath ɛ kɛ. Ɛ lëë tɔ̱wä kɛ. Ta yɛn ni lëët tɔ̱wä kɛ. Yɛn nyier kɔn la wä jal kɛ garɛ la jäl kɛɛl kɛ lëët wa wä lomɛ ja̱a̱ŋ ca yɛ dee jɛ cuɔr a wä kɛ ɣöö nɔnɔ mɛ go̱o̱r yɛ kä hotel wa yɛ wä cam kɛ hotel wä ni ji̱n lap ji̱n. Naŋ ni wuju ba ŋa wä cam. Kɛ ɣöö nɛn kɛ yɛ tia̱a̱k a wuɔth ni ko cam nyier te wuɔth. Cia rɔ wä ji̱ a rɔ mi wuɔth Uganda ba yɛ cam. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɛ ɣöö mi ca nyal bɛy kɛ la kɔaŋ gui̱n lɛt ɛ kɛn nyamɛ te ba ku da̱a̱k kɛn ba wee ji̱n ankɔl a ciek bi wuɔth dha̱a̱rɛ wä ti cam. Ba wee ji̱n mama ŋuin ŋuin a yan bi wuɔth dha̱a̱ŋ bi thi̱n kɛ cam. Ba wee ji̱n nya ŋuin ŋuin bi ŋuäk kɛ cam. Ba wee ji̱n nya ŋuin ŋuin bi jɔk ɛm yɛ cam. Bi ram ɛ wee ŋän bɛn tɛl kɛ cam. La da̱k kɛ ji̱n ɔ kɛn. Jɛ lar yɛ mi ciaŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ la da̱k kɛ na kɛn ciɛ mi da̱k kɛ na cieŋ ga cieŋ ma ŋuɛl. Ba yɛ da̱a̱k kɛn nɔ. So ji̱n bi ŋa̱cni ɣöö wi̱i̱ kɛ wänɛ ŋänɛ boyfriend ɛ wa ciëndiɛn ba wä tolä ŋuɔk wi̱i̱ yuth. Ko la tɛmɛ ba ram ɛ ka̱m duunɛ ba ram ɛ ka̱m duun ko ca rɔ dhulumun ja̱a̱ŋ mi gɔakɛ mi cam kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn la da̱a̱k kɛ jɛ kɛn. Cikɛ ciɛ kɔn ca duɔl la cam kɛ kɛn kärɔɔd cam kɛ duɔ̱ɔ̱r ba i̱ da̱a̱k kɛn ba i̱ cam. Ka inɛ ka i̱ ta̱kɛ lɛr mi gɔaa ta̱ wä dhi nyin gɔaa jalɛ wä la i̱ ba nhɔk ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛ ɣöö ŋäni ɛŋ ca ta̱ lɛr mi duŋ gɔaa kɛ Jubɛ ɛn lɛr mɛ bɛ kul jalɛ bɛ cam duɔ̱ɔ̱r jɔn ɛ ba wä cam lɛr tɔ. Mɔn ba ku cam lɛr tɔ. Aha, my sister, mɔn ba ku cam lɛt tɔ. Mɔn ba ku cam, ta pan ciaŋ a cam, na ma bia ku mɔ yin a ja̱a̱n, la luɔ yin a ciaŋ a wun a cuɔr a wä ka ja̱a̱ŋ, cuɔr a wä ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ a ni di kɔ ba ca kɛ nɛ kɔn. Mɔn ja̱a̱n a ku cam ɔ. Mɔn ci ɣɔw da̱a̱ŋ kɔl a ciek ɔ. Bia wee ka ida̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö lar yɛ thuɔk cam kɛ na ja̱a̱ŋ cia nhɔk. Yɛn yɛr kɔn dee Jubɛ. Aa, cɛ cɛrɛ kɛ dee diɛn. Ɛn ta̱a̱ di mɛ boyfriend nu ma ja̱a̱ŋ. La jälɛ kɛ ma tuɔɔk mi tɔt nɛnɛ mɛ wi̱i̱ muɔc yi̱t dee kɛ jɛ la mo̱o̱r ɔ thakin mi tɔt kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔ yath yɛn jɛ. Kɛ ɣöö mi wä riöp kɛ wä päl kɛnɛ juɔlɛ biɛ go̱o̱rɛ ɣöö biɛ nyuɔ̱th thakin kɛ dɔ̱ŋ dee juɔlɛ lo̱c jɔw. Kɛ ɣöö juɔlɛ la bɛ raar mi yɛ ŋa̱c thiec duɔ̱ɔ̱r. So yɛn nyɛrɛ ɛn warning kä yɛ. Kɛ ɣöö bin di̱t mi lat ni ɣöö yɛn nyɛrɛ kɛ ɣöö di̱t ni yɛn nyɛrɛ kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋuanɛ yɛn nyɛrɛ kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ tekɛ yio̱w. Ŋuanɛ mani kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ yio̱w ɛn ta̱a̱ di mɛ ca na ku cam. Ya, nyɛ ruac bɛ ra live, nyamaar, bɛ ra live, ni walɛ bikɛ bɛ kuɛn. Bɛ ra live, bi nɛy lɛ bɛ luäk kɛ tɔk ŋäci tɔk kɛ ji̱n ti kɛ experience mi gɔaa. Mi la ŋäci kɛ kä tɛn i̱ ŋuan mɔŋ ji̱ ti la̱t kɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ. Nyi mandan nyɛ ruac ni walɛ banɛ jɛ support, ban ŋän wä warɛ ilädä, but mi wa wä tɛ guan ni walɛ bɛ support. Ɛn nyɛ ruac kɛ mɔ bɛ lar kɛ ŋäc ŋä tɛ ti ŋäc kɛ jɛn kui̱ jaanä. Yɛn gaat tiɛɛrɛ kɛ. Nɛnɛ cɛ jiök. Gaat tiɛɛrɛ kɛ ko̱ ca na cam. Ɛ cɛ ruac thi̱n, cɛ ruac kɛ duŋ gua̱n di̱t, and then cɛ ruac kɛ duŋ kɔŋ ɣöö kɔn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k, jiɛn ji̱ Pan Gak liɛŋ ŋä gɔaa kɛ Lɔw, kɛ Jikäny. Jiɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Wanɛ kɛ Makal. Wanɛ banɛ yɔ̱ŋ kɔŋ kɛɛl kɛ Makal. Ɛn kɔaŋ ɛmɔ yɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɔ banɛ lɛ wä yɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. And that's my message. Ɛ ɣöö mɔ tekɛ Makal ɛmɔ yɔ̱ŋ na kɔŋ ɛmɔ yɔ̱ŋ na kɛ Makal ɛ ŋuɛ wanɛ thi̱n. Mëëdan ca kɔ la̱r Jikäny, ca la̱r Jikäny ɛ gɔaa. Cuɔ la̱r cuɔ nyuɔ̱th jɛ ɛn kɔaŋ ba wi̱i̱ ɛn kɔaŋ ba naŋ nɛ Jubɛ. Ca wä jɛ kä Jubɛ ɛn kɔaŋ cɛ kɛy ca wä nyuan jɛ loc Makal bɛ kɛ wä yɔ̱ŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. So ci nɛ bi yɔ̱ŋ kɛ duun kɔaŋ cuɔ ra lɛɛc. So ŋotdɛ, ɛ ji̱n kɔaŋ kä bi la nɛn kɔaŋ. Ɛ ji̱n kɔaŋ kä bi la nɛn kɔaŋ. Ci a idɛ mɛr col kɛ ciöt mi gɔaa ba i̱ cɔl nɛn kɔaŋ bi la nɛn kɔaŋ. So mɛ ji̱n ca i̱ wä ja̱ŋ ya ji̱ ca i̱ naŋ kä ciɛr kä ja̱ŋ ya ji̱ wä bi mɛ kɛn ya i̱ ja̱ŋ kɔaŋ mɛ gɔaa ŋotdɛ ji̱n kɔaŋ bi la nɛn kɔaŋ ja̱a̱n ci bi la kɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. So bi la ni kɔŋ ja̱a̱nä. Cu interview duŋ Ezekiel wä Gatkuɔth ca bi ruac thi̱n ko ca thuk kɛn wur nan. So bi cia guic cia explain gɔaa ɛ. Ɛn i̱ di nyin ŋuan ci cieŋ nɔa kɛ wur cɔal ku la kam ran cuɔn ran cäŋ ca guɔc la kam jɛ cuɔn ci bi nɔ ran mi cia guɔc yɛn jɛ kɛ cia ga ɣɔl mɛ cia däk piny nɔ dee däk piny ka piny yɛn. But ŋot ɛ yɛn cieŋ wur in cɔal Gatcol nɛ rɛɛt. Cɛ explain a gɔaa Gatcol. Mɛ go̱r video Gatcol wä rɛ biɛ wä go̱r biɛ wä liŋ. Cɛ explain a gɔaa Gatcol ɛn wä nɛ nɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ luŋu exactly. Ci Gatcol cɛ explain. So ji̱n wä rɛ bi Gatcol biɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ biɛ wä jɛ. So jɛ nan ba bɛ lar yie wä nɛ nɛ ti̱ti̱. Kɛ ti go̱r kɛ guɛy. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱r kɛ guɛy cɛ ti go̱r kɛ ni ruac. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl bɛ riŋ ladä. Mɛ tɛk mɛ thiec ni walɛ ji̱ ram ɔ kä bi lɛ thiec ci network dä cɛ loc thi̱n. Mɛ tɛk mɛ thiec jɛ nɛn nhial dɛmɛ mɛ kol a guanɛ wä bia ŋa̱c ɛn wä jiö yɛ dhɔra. Ci internet dä cɛ jiɛk kɛ yɛn wärä tëëkɛ mi yan ɛn waŋdun. Mɛ lɛr kɛ yɛ raan cia la ŋa̱thɛ. Go̱o̱rä bia gu jɛn ɔ nhial guɛy jɛ ta̱rɛ nhial te dee pa̱ny. Bä kulɛ riŋ raan te dee pa̱ny cia nɛn ko̱run kɛnɛ muɔl ci raan bä wä la idɛŋ mi cɛ bä raar lo̱o̱ pan lo̱o̱n ɔ bɛ bä raar kä lo̱o̱n ɔ bɛ ruac kɛ naath nɔɔk cɛn jɛn. Nyuɔ̱th ni jɛ yɛ ko̱ yɛn tëëkɛ waŋdun mi gɔaa kä yɛn wärä tëëkɛ mi yɛn ɛ waŋdun cia mɛ. Lar kɛ yɛ raan cia nhɔk mi ya kulɛ nɛ waŋdun jɛn bia kul tëëkɛ jɛ. Bia kulɛ wä ya thuɔɔk puc mɔn cia ni nɛ nhial ɔ. Ɛ nhial ɛ jɛn ɛ ci network da cɛ ŋa̱r ŋa̱r. So guɛ takɔ thi̱n pan te nhial mi di̱i̱t mi ci network, ci tower, cɛ ŋa̱r ŋa̱r. So go̱o̱n ɔ bia ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö kɔn ɛ ti gɔw la tëknɛ kɛ mi canɛ nɛn kɛ waŋdan. Jɛn nyuɔth yɛ kɔn tëknɛ mi a nɛn waŋdan. So canɛ tëk kɛ mi lat kɛ raan la ŋi̱n wa ŋa ma mɛ na la ki raan nyuth yɛ kɛ mi go̱r ba yɛ ŋäth nuɔ̱ɔ̱rä nyuth yɛ kɛ bian nyuth kɛ jɛn ɛn min tuɔɔk. So jɛ lar yɛ wä ŋän pan ka bɛ raar kä ci kɔn ɛ nya col cɛ dun a ca dhil ci peda. Ci mi cɔal ɛ tower in di nan da mi ku network la connect kɛ ɣel min takɔ thi̱n. Pan cɛ jiɛ ca lɛ ca rial kä cɛ kɛ naŋ ni all day. Na diaal ci na diaal nɛ network thin a connection. Amäni internet amäni telephone nɛ na diaal pan. Ɛn peda mi budɛ kɛ liw kä emergency kɛ liw. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ cɛ gɔaa ca rialikä, cɛ lät mɛ telephone dä kuɛ ŋɔa diaal käp. Bä jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ban duth kɛ ban loc kɛ nyin kɔn kɔn lät kɔn kɛ. Dämaar cɛ bi no̱o̱ŋ kɛ nyimaar, cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ. Kä mi cä luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ ciɛ wun ɛnɛ lo̱o̱ŋ ni wun ɛnɛ bi no̱o̱ŋ. But ɛ wun ɛnɛ cɛ riil kɛ wä ci time dä cɛ thuɔ̱w. Cɛ news ti ŋuan cä kɛ lät. Kä bä yɛ päl, bä yɛ päl mal. Mɛ tɛɛk ram mi ka yɔrä kä pan kɛnɛ pan ɛ jɛ kɛ walɛ mi please. Go̱rɛ wun ɛ bi ŋä nyɔk kɛ yɔrä kä. Kɛ wun ɛnɛ ŋän ci riil ŋän kä ci jiɛn ɛ ŋɔak kuɛ in ta̱thi̱n. So my friend kä nyimaar kä dämaar, man ciendä, man nɛ tham, yɛn diaal man nɛ tham, kɛ man tham, yɛn diaal. Ŋa̱cɛ jɛ wun ɛnɛ ŋän ci riil ŋän. A cɛ wä lo̱o̱n telephone ɛ kun. Jɛ mɛ nyɛ tuɔɔc mal mi di lɔŋ, nyɛ tuɔɔc mal mi gɔaa kɛ Egypt, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa kɛ tham, nyimaar, ŋän mi nhɔakä kɛ ji̱ lɔŋ nyɛ ruac, nhɔakä jɛ kɛ ji̱ lɔŋ nɛnɛ kɛ wä ji̱n mi ci but bi tekɛ video. Ci rɔ la bar ni kɔ la ben kɛn bar bar. Ni kɔ la baran bɛ bɛl nɛ ni ji̱n bɛ rɔ bar. But ji̱ la bi kɛ bi bɛ te bi ɛ liŋ ɛn program man thɔɔt nɔnɔ gɔaa lɔŋ kɛ ji̱ nyamaar. Kuoth bɛ i̱ puɔth yɛn ɛ gaatku. Kui̱ kɛ ɣöö raan mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r la lät ni jɛ bi te thi̱n mi ciɛ jiɛ raan tɛɛr ruac. Go̱r ɔ biɛ support. Biɛ moc kɛ tham, biɛ lɛ moc kɛ support, biɛ lɛ gɔ̱r kä kɛn kɔn la go̱r kɛ dirɛ kɛ media. Kɛn kɔn kuan ila wa luäm mi ca but ca i̱ gɔany kɛ ca but media dɔ ba i̱ jot send us the proof. Ɛn wä nɛnɛ ji̱n nɛnɛ nhɔk kɛ ji̱n naath kɛ ji̱n ci ji̱n ɛ guilty. Ba i̱ jot send us the proof. Biɛ wä go̱r in video kɛ liw bɛ te ti bi wä ka̱n thi̱n bi picture bi ka̱n cɛ kɛ tham ni ŋun bi kɛ wä go̱r bi kɛ bi jɛ bi kɛ jɛ gar ŋän duundä mɛ jiɛ gar kä tin proof. I'm doing great. Ŋän kualan nɛ mi cɔal motivation kɛn aware kua mɔ in nɛ ka aware. There is nothing mi kuan ram mi kuan naŋ ni jɛn di bi yɛ muɔ̱n aware. Ram mi cɛ jiɛ ma ben aware ben tɔt kɔn ŋän te pa̱ny ma ŋän mujrim. Ciɛ na dee jot ɛn tɔ̱ ŋän mujrim bikɛ wee yes. Kä ŋän ma ŋän ram mi jiɛ ciɛ na dee jot ram mɔ gaŋ rɔ luŋ kɛ jɛ bikɛ wee yes. Bikɛ kä jiɔ na ram mɔ jiɛ kɛ jɛ ni kuɛ lo̱k kɛ ca expose. Diɔ̱ɔ̱k diɛn kɛ Michael Nyamɛmɛ te rol buny nɛ mɛ kɛnɛ mushkila dhɔaal mɔ te kä Europe ɔ. Tɛkɛ ti gɔw ti bi jɔɔc thi̱n within this week kɛ next week. Bä ruac run kä bä ruac muɔlä thi̱n. Bä ruac kɛ yɛ bä yɛ bä kuën ti kɔn ti cä wä jiɛ thi̱n ti gɔw ti yɛ jiɛ kɛn ti kɔn evidence ti yɛ jiɛ kɛn ti kɔn ka jiɛ ko ŋä ruac kɛ evidence. Bä yɛ bä jiö nɛnɛ thuɔ̱k puc. Mä canɛ muɔ̱ny ni dhol dhulum bä yɛ jiö dhol canɛ dhulumu. Kä mi canɛ moc ni nyal dhulum bɛ ji̱ nyal canɛ dhulum ko̱ duɔl a gɔaa ni ba wä nyɔk go̱rä kɛ tet kɛ mi dan ŋän lueek ni kɛ kä jiäk ni lɔcä kɛ tëë ca la̱t. So ram mi cikɛ la̱t ɔ a jɛ nɛ ci riɛkdɛ bɛ riɛkdɛ jɛ. But ɛn ŋuɔ̱t ɛ go̱rä. Ŋuɔ̱t ɛ go̱rä ko̱ ŋän mi ca ŋä ŋɔ̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r la go̱rä jɛ mɛc kɛlɛ bɛ dikɛ bɛ dikɛ bɛ jɛ mɛc kɛlɛ bɛ ni. Ta̱a̱ nɛ nyin ŋuan ti gɔw ti jaŋ kä information ɛ män kä nyier kä wunä kä dhɔl jaŋ kä information ɛ ŋuanä. Ti information ti a bi bɛ rɛy nä ti gɔw bikɛ bɛ rɛy gua̱a̱ bikɛ bɛ rɛy thi̱n ɔ. And then bä ben bä kɛ bɛ kuën yiëë gɔaa. But min bi ŋa̱c kärɔɔdu, I don't mention people. Thil ram mi latdɛ wala ram ɛ cɛ ŋä jɛ kä information cɛ ruac kɛ ŋa̱ cɛ ruac kɛ ŋu no. Ram ɛ cɛ ruac jɛ mɔ cɛ ruac kɛ jɛ. It's good ci ŋä kam information. But ɛ ɣöö bä raan mention whether ɛ nyal lɛn dho̱o̱l lɛn ŋa̱ mäthdɛ kɛ mäth nyal kɛ mäth ŋukɛ kɛ mäth kɛ man kɛ gua̱n kɛ nyiman kɛ cäŋ cɛ raan jɛ cɛ bi jiöŋä ni ruac kɛ man cɛ ruac kɛ nyiman kä cɛ ruac jɛ nyal kä cɛ ruac kɛ wur no. Thilɛ kɛ kä ŋä bä jiön i̱ yiëë cɛ ruac guäth mi gɔaa mɛ cɛ information jiɛ thi̱n kä wä go̱r ɛ information ɛmɔ. Biɛ wä go̱r biɛ wä jiɛ wä ni ci lar gua̱dɛ. But ɛ wä bä raan bä nööŋ bä kuɔth kɛ na kɛ bä raan nööŋ kɛ mit nɛn duuni mɛ guɛc jɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw diɛ ram kɛl wä pän wä bɛ expose. No, cɛ jɛn. A cäŋ cɛ ruac kɛ ŋä ɛn nyal cɛ ŋä kuën situation dɛ cɛ kuën ŋä cɛ bi kuën yɛ kä cäŋ cɛ kuën ŋä thiaŋ cɛ kuën ŋä thiaŋ ŋä jɛ kärɛ ni kuën ŋä cɛ rɛ bɛ ben kä yɛ bɛ bi kuën yɛ. Ɛ ca wee a ruac kɔn nyal no ca bi jɛ ŋä kä cɛ wä lo̱w ni jɛ no. Kä ŋän ci gak ni ŋän kɛ ram nan in ram mi ciɛ lat. No, ram mi ci lat latdɛ koth ram kɛ media ram a duɔ̱ɔ̱p mi kuɛ naŋ ni risala dɛ mi no̱ŋ ɛ jɛ na mi käm information na ŋän information na kamɛ ji̱ kä bi jiök wä go̱rɛ. Ca käm ji̱ kɛ wä ni nɛ ŋän bä raar wä no̱ŋ ta̱a̱ kɛ ŋän ŋa̱th ɛ ŋu ca lar ŋä ŋu. No, no, no. Ŋän bä jiök ni yɛ bä la jiök information dɛ gua̱a̱m bɛ thi̱n gua̱a̱m bum bum kä wä go̱rɛ. Bi kulɛ wä go̱r wi̱i̱ wä jiɛ gua̱a̱dɛ and then bi lum bi wä biɛk biɛ dukɛ bi lum jiök bi ŋä bɛ jiök thank you cɛ thuɔ̱k jɛn in go̱rɛ. Ŋän thop ni information mɛ clear mɛ ci jiök cäŋ jiök wä go̱rɛ bi wä go̱rɛ bi wä jiɛ gua̱a̱dɛ. And that's what I have. Ŋän ɛ go̱rä kä information dɛ nɛ nyam in an te rol bucnä. Amanɛ nyɛri kɔn in ca expose. Amanɛ nyɛri kɔn in ca ti ba kɛn ba expose. Bä kɛ go̱r kɛ bä nɛɛk ti maar kɛ go̱r kɛ bä ram mi thiec jɛ go̱r. Wa kɛ wä jiɛ bi raan ŋä kuën pee dɛ bä raan mi wä nyɔk go̱r bä ŋä kuën am bi wi̱c bikɛ judge. Go̱r kɛn pee da̱a̱r rɛw kɛ bi kulɛ judge ɛ gɔaa. Ɛn thil ram bä judge in te ti pany mi bɛ jiök ram mɛ jiäk ŋä jɛn kɛ gɔaa ni jɛn. Nyal ma jɛn duundɛ. Ɛ ca hack gɔaa ma jɛn ca password ca ŋa̱c gɔaa mi gɔnyɛ nyiɛ man tëë kɛ kɛɛl ti tëë jɛ kɛɛl. Kä dit kä organization la duŋ do̱th na ma nyiɛ man ti ca jealous ci a jealous kɛ jɛ bä gɔaa bɛ bä jɛ bä. Kä ma kɛ nyier ti kɔn ca ma ram mi ram mi kɛ yow nyamɛ nɛ nɛ ji̱n kuɛ expose ŋa̱r jɛ ŋa̱r bä jiɛ ram bä bi jiɛ gar maar. Kä nyi maar ma ji̱ ram mi kuuni ɣöö nyan nath biɛ damage kɛ ɣöö ɛ cɛ la famous bi jiɛ bä. Kä mi ji̱n nyal mi ci dueer ji̱n kɛ duer mi ci duun lar bä bɛ jiɛ bä bɛ la na ɣöö pal nɛ gat gat cɛ dueer. Kä ma ji̱n wut mi ciɛ go̱r ɣöö ca ilo̱o̱ nyal ɛ kɛ ɣöö bi nyan nath bi expose bi jiɛ bä. Tia tɔ tuɔɔk Gambɛl tɔ bäkɛ moc kɛ pek in walɛ. Tɔ tuɔɔk rol buny ni tɔ kä tuɔɔk kä Africa tɔ bäkɛ moc kɛ pek in walɛ kä tuɔɔk kä America mɛ tɔ ŋa̱r kɛ Nuer community ŋa̱r rɔ ŋa̱r kɛ gaat ŋa̱r rɔ bä thar yɛn go̱r ŋän wur ma diit bä thar yɛn go̱r in walɛ bä thar yɛn go̱r bɛ kam raar. Bɛ wä tɛt ni thar yɛn ba kul ŋa̱c kɛn wä kä tuaŋ mɛ duɔl a lɛ rɛcɛ. Bä yɛ go̱r. Kä yɛn ɛ di kɔn in ti lat ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ expose, mark my word. Yɛn ɛ di kɔn lat ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ expose, lakin ɛ di kɔn lat ɛ duɔ̱ɔ̱r cakɛ bi luɔ̱ŋ kɛ expose, but bɛ yɛ expose kɛ duɔ̱ɔ̱p ti cɛw ciɛw. Cuɔrɛ diɛɛr bɛ yɛ la nuɔrä. Ɛ bia ba yɛ liŋ ɛ nuɔrä ba yɛ ŋa̱c ɣöö ni raan cɛ bi maar kɛ yɛ. Yɛn ɛ di kɔn in kuɛ na la expose kä la kɔn na bia yio̱w ja̱ bia na wä expose. Bia gaat wä jiɔ ja̱ nyin kun kɛ wä bi gat wä expose. Bɛ yɛ go̱rɛ bɛ yɛ jiɛ ta mama bɛ yɛ expose kä nuɔrä wi̱ny muɔ̱n kɛɛliw. Ɛmɛ ba di kinɛ ba kulɛ bi kum America mɛ kulɛ kɛnɛ kum a Europe mɛ ram mɛ tekä Europe ram mɛ tekä America mɛ kɛ ram mɛ tekä rol bucna. Ɛmɛ nɛ ɛn ka lua nan kɛ gar kɛ ɛn kuäär in pay kuany ni pay win bi nɛ jiɔ na käp ni kɛ yɛn ni kɛ ba kɛ naŋ kɛ evidence. Without no joke. Without no kueth na ci na bi kueth ni kɛn. Ba kɛ naŋ kɛ evidence kɛ go̱r ba community nuɔr ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ba kɛ naŋ kɛ evidence bi na cäŋ jɛn ram mi te ni kɛ America mɛ ba duun ɛ guic. Gaat Nyakiɛɛr ciɛ ta̱a̱n tɛ ruɛc Nyakiɛɛr ruɛc ŋäcnɛ ji̱. Ma dɔŋ mɛn di jiɛc kɛ ji̱ ŋäcnɛ kɛ ma ti lär rol buc ni ŋäcnɛ kɛ. Ŋän ŋäc ŋä kuay follow gɔaa. Mɛn ɛ duɔl ti thi̱n panɛ jɛ ŋäc yɛ cɛ follow ji̱ ruɛc. Ruɛc gar kuɔth. Ŋäc jɛ kua ji̱ follow gɔaa message mɛ wä kä ji̱ ruɛc gɔaa kua ji̱ follow ka i̱ päl. Mi ci ŋä nɛn cɛ biɛt cɛ ɣöö cɛ päl ji̱ go̱o̱r ni ɣöö ko̱ rɛy mi ci but i̱ biɛ käp. La päl jɛ ciɛ ci rɛy go̱o̱r in guäth bä män ni ɣöö ciɛ wä nyɔk ɛ dep ciɛ wä käp ni gɛn ni kɛ yɛ yuɔth ni raar. Ka i̱ päl ruɛy. But muɔc ni ji̱ kɛ can kɛ ɣöö bi jɔɔc kɛ ɣöö mi wa̱i̱ but i̱ kua̱c ji̱ dhɔk ɛlɔ̱ŋ ci bi jɔɔc bi rɔ tɔ̱w. Bi män ni ɣöö bi rɔ tɔ̱w ci mi jiee bi lɛl. Bi wee ca ŋä nɛn. Bi päl cierɛ mi cɛ inɛn. Kɛ bɛ kul tɛk wa jɔc kɛ yi. Ko̱n duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri jɛ ca wee, if you want to know that there is a snake, you beat the bush. Bi snake bɛ jɔɔy. You beat the bush, bi snake bɛ jɔɔy. Ɛn ka ji̱ päl ji̱ ruɛy kä ka yɛ päl. Män dɔk mɛnɛ ku ti wee kɛ ji̱ ɛ dɔk mɛnɛ buny nä kɛ dɔk mɛnɛ South Sudan kɛ dɔk mɛnɛ America ba gɔ̱r bä kɛ jiɛ cu diɛ. Mama wi̱i̱ lawyer go̱r ba kɔn ŋa̱r. We still gonna play a long war kä kɔn cɛ short war. Ɛna ci la pɛl kä wee wala yi ŋa mi ka lel ni mɛ ŋa a long war ni ta̱a̱ thi̱n ɛ ŋän mɛ cɛ gaakɛ ji̱ ɛ. Cuɛ naŋ very simple. Mɛn guay kɔ di cuɛ naŋ very simple. Ci ŋän ɛ wur na la päl duɔrɛ walɛ mɛ bɛ kɛ ba muc kɛ duɔrɛ kɛ päl duɔrɛ kɛ ɣönɛ ciɛ ɣän. Nɛ di ŋuan ruac kɛ kä South Sudan mani America. Ndoŋ mi go̱r kɛ den tɔŋ den tɔŋ ma de mi nɛ ɛn min go̱r gui yɛ de lar ji̱ ŋän go̱r mɛ nɛ ŋän wi̱cɛ mɛ lɛt 24/7. Mɛ däk nuɔrä kä muɔ̱n nuɔrä damage bi damage. And that's my goal. Mä go̱o̱ri bi goal aŋac. Ku ni ŋuɔrä kɛ guɛ, what is the goal of Deng Tɔŋ? Goal ɛ ɣöö mä däk nuɔrä kä näk nuɔrä bi expose kä bi no̱o̱ŋ raar. Kä mä nhɔk nuɔrä bi jɔw nhɔk nuɔrä kä mä lo̱k nuɔrä bɛ jɔw lo̱k nuɔrä. Ci rɔ bi tɛ̈ jɔw nuɔrä ɛ nhɔk nuɔrä kä näk ni kɛ. Ca i̱ bi nhɔk ji̱. Ci rɔ bi tɛ̈ jɔw nuɔrä nhɔk nuɔrä kä näk ni kɛ. Whether ti kä Jubɛ, whether ti kä America, ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä Europe. Tɔ̱ wurɛ jɔw nuɔrä kä näk nuɔrä bi expose. And that's my goal. Mä go̱o̱r bi ŋa̱c ni wan thiek, what is the goal of Deng Tɔŋ? Ŋu mä go̱o̱r bɛ cop? What is the extent ŋu go̱o̱r bɛ cop thin? Ŋu mä go̱o̱r bɛ lat kä plan de luŋu? All those things is nonsense. Thilɛ mä bi guiy thin. Ɛn in go̱o̱r a ŋän go̱o̱r ni wä nuɔrä bikɛ päl alone, leave Nuer alone. Nuɔrä päl kɛ kä cieŋ ciandiɛn in wäl kä cieŋ ciandiɛn in wäl cu nuɔrä cu ŋa̱r ŋa̱r. Cu nuɔrä cu yɔŋ ji̱n ja̱ŋ ji̱n nuɔr mä yakɔ ji̱n nuɔr bi rɔ kɔ arun. Ko̱rɛydan tɛkɛ nuɔrä ti tethin ba diɛn kɔ arun ka thin. Bä kä bä yɛ expose yɛn kɔn tiakä tiakä tia dɔɔr kɛ nɛy kɛɛl kɔn tia dɔɔr bä cä bä ci dɔɔr ni gua̱a̱dun kɔ bä expose. Ci bä ni gua̱a̱dun kɔ bä expose ti kä Egypt. Ti kä rol bucnä. Ti kä South Sudan. A ji̱n kulɛ bä go̱r nyin kɔ bi kɔ expose. Cɛ thia bi expose, my brother kä my sister. Cɛ thia bi expose. Lätdi kä manazamat bä malumat go̱r piny thɔŋ mi kɛ rɛy cieŋ nuɔr ba luat ba kɔ go̱r kɔ bikɛ fit kɛ kumɛ. Bi expose. Lätdi kä America mɛ ci rɔ tɔw jɔw na bila bi kɛ ŋän ba ŋkulɛ kuany na ba ambassador bi expose. Lätdi kä Australia wala ŋän hɛ ta kɛlɛ kɔ bi nyin wär kulɛ jiɛ bi expose. Mark my word. Ci ben a guak kɛ wä bä yɛ expose kä bɛ la nuɔrä kɔ cia tɔw jɔw nuɔrä. Nya Col, I'm so sorry lɔŋ ci network da cɛ jiɛ ma di ni guicɛ. Kɛ wä nɛnɛ cɛ gɔaa wä ci ben wi̱i̱ nhial jɛ nɔn dhɔra ci network da pan ma di ni cɛ jiɛ. Ci mi ala tower in di nan ku network la cäŋ kä la network kä telephone. Ci tower cɛ tɛm mi ci tuɔɔk thi̱n cɛ tɛth kui̱ kɛɛl kɛ kui̱ kɛɛl rɔ gɔŋ kɛ mɛr kɛ mɛ tower amä mɔ kɛ ilɛ da kɛ liw. Cɛ ŋa̱r ŋa̱r pan ilɛ kɛ liw ci dee lät pan. Ci network da pan cɛ lät ka bɛ raar pan thiŋ a video pan kual tekɛ video ni tadi mɛ. So dhɔra cɛ tekɛ nhial mi di̱i̱t mi ci tower a cɛ ŋa̱r ŋa̱r. So a jɛ riɛk dɔn ma dinä ba apologize. Kä ba apologize kä community, kä ba apologize kä community dan kɔn nuɔrä, kä ba apologize kä community ni kɔn kä ŋuan, kä ba apologize kä cie nyuɔn bany, kä ba apologize kä ji̱ personal ma dinä. Personal ba apologize kä ji̱ ku di no̱o̱ŋ. Ku cäŋ ɛ kac kɛ yɛ raar yɛn ɛ nyuɔn kä cäŋ ɛ dan mi wee yɛ raar bia SPLA bia jɛ wä buɔn. Is my cɛ my mistake ma dinä ɛn nɛ mi ci tuɔɔn ni jɛn. Banɛ nyɔa rɛny run kɛ banɛ nyɔa rɛny yɔ. Te pany bä wä lɛt bä wä bɛ raar after 5 hour. Wä rɔɔdɛ ma dinä after 5 hour bi ŋä yɔrä kä banɛ nyɔk a rɛny ma walɛ mɛ kɛ run banɛ nyɔk a rɛny. So I have to arrange myself. Banɛ nyɔk arrange ma dinä. I'm so sorry. Thilɛ mɛ di̱i̱t mi ci dueerɛ network ni jɛn ci jiɛn network dä. Kɛ go̱r alɔŋ. Kä ci jiɛ min walɛ min ci network cɛ gɔaa ci jiɛ ci dueerɛ alɔŋ ma dinä. I'm so sorry. So jiɛn bä la̱r yɛn wärä diaal ba apologize kä yɛ. Bia ŋä pälikä bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl.